Alright, alright. What's up, what's up, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maũ Bench. Karibuni sana. Ũũ nĩ mũthenya ũngĩ twakwata twĩ aima na Ngai nĩ mũseo. Na ĩndĩ vaa nĩ mwene o vaa ĩtina kyapa kitũ. Kama kawaida nĩmwĩsĩ, ĩla mwoona kyapa kĩu kĩtawa Miami vau ĩtina, nĩmũmanyaa mambo imechemuka. Karibu sana. Ithuĩ katĩ o ijana nĩ timĩta more fire. More fire, ita watu kono, mambo imechemuka bwana. More fire, lakini mwaki, mwaki. Manyanga tio ĩngĩ. Yeah. Manyanga Mũtumba. Nĩmetisye ĩngĩ nzyoke vo. Manyanga Tumba Entertainment. By the way, video yaku tena ndiye viral kona ndiye neza kana na mashabiki. Yeah. Mashabiki na andũ aingĩ ma comment positively mũno, mew'a mũyo vyũ nũndũ wa story yaku, journey yaku. Yeah. Thank you. Ũu nũseo nũndũ wa kwĩtha ĩla wekala wĩsĩ kĩla ũtonya ũtavya andũ. Na kĩte kya wana. Tio maile kwenda kĩndũ kĩte kya ũtunga. Kĩte kya ũtunga. Kĩndũ kĩ kĩseo ti kĩseo. Na nĩngĩ nakwa ndimatũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla. Ona kwa nĩnakwatie simũ mbingĩ. Na andũ aingĩ wethete nĩtamathĩa kya mewaminie meũngũlya, kĩu nĩ kyaw'o kana nĩ drama? Yu naĩlo makishare vai drama vau. Isu nĩ ũkweli. Yeah. Drama no nĩkaa, lakini isu ti drama, isu nĩ ũkweli. Isu nĩ ũkweli. Yeah. Nangĩ naku tiwe mwene mathaũ ma radio. Na vioja mahakamani, kwa sababu, yeah, yeah, andũ no makithe ma separate. Saa ila wetwa kweli, kana saa ila wĩ in your other character. Ndi character, ndiona kwĩ nĩ character mbingĩ. Nĩ character ya Manyanga Mũtumba, ti ĩsu ya drama ya acting. Na ndi character ĩla ya Edward Challenge, ĩla ya nyeyu mwene. Na ndi character ĩla ya Miami, ĩndĩ nĩ business ya Miami. Kwoou nĩwĩsĩ yatw'ĩka kyatu. Yeah. Kwoou yu sio sio tũnatũmĩa ati na character yu Manyanga, Manyanga nũ. Nini, Edward nũ. Ũla nĩwe umĩte Manyanga. Yeah. Siatĩanĩke sovike Miami. Yeah. Ĩndĩ basi ĩndĩ yu nĩtũnokĩte twatavya andũ ĩvinda yĩĩ nĩũkĩte wiki isu inavĩtie kana twĩthwa na kyathĩ vaa Miami. Kĩĩ kĩ ũtukũ wa eso ambao nĩ ũtukũ wa yo, yeah, ambao nĩ Kamba Legends Night. Ĩĩ. Nũndũ nakwĩa nĩ timu ya kĩmyaki na tene na tete ũvĩtya. Eka namba ũtũngĩa mũvea pyũ ala manokie. Nũndũ nĩkĩnookiwe. Weethĩa ti ũndũ nĩ tũna expect, onaku nũnasaniwe. Nũndũ wa kwĩtha andũ aingĩ manatwĩe mesĩ andũ asu tũtawetete. Maikw'o. Na angĩ manokĩte moke kũnivaamu nĩ kyaw'o. Kĩ Manyanga wetie na Mũtĩsya Bench. Na moke ona kana ĩ, Manyanga na Mũtĩsya maisye aĩ mũndũ wĩtawa Ndiki Mũlwa. Eitha ikũna wathi Miami matu. Manokie yonea live mamwĩthĩa vaa. Na makũnĩa wathi. Ngilesi mwendwa ndũngĩ. Ona volonge hiyo nani jazz kabisa, ndaona iperform ĩmwe nĩ nawonie ũla wa mwana soma. Soma mwana. Ya. Na wethĩa eko pyũ. Ndiki Mũlwa. Angĩ manathaa maikũlania na nĩ kweli. Aĩ Miami matu Bosco Mũlwa no inekw'o. Ona nĩenda somekia clip una perform. Na meki, by the way, Maima, I mean, is Bosco Mũlwa game yake ambatĩte. Nĩwĩsĩ ve ĩvinda wavikie vandũ sasa no kwongela ngũĩ, no kwĩthĩwa, yeah, eona ene ũtani, ũtani ũũ atĩ kalya kanena tũ drama, nĩ noni wenda kweta ũtani ũsu, amwe, "Ai, isu twaekie, isu twaekie." Bosco ndanakũnie kĩndũ kĩima, kĩndũ kĩlũmu, na at the same time mũndũ ũsu ti talented. Te tatwa nake tene, Bosco. Na teyambĩĩa one man, inakwĩta tethaa ĩmwe maishanĩ asu. So, yoka asonja, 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 yoka yavika level ĩngĩ, asonja, asonja, vetha challenges. But yu level nake no maintainĩte. Nũnoni no maintainĩte, stage. No Bosco ũla ũla. Ũla ũla. Ũla kwanza nĩ wongelangĩte, ĩndĩ yu kabisa. Kachumbari ũkethĩa nĩ yatwĩka ni. So, ala matanaona atoteithiwa. Nesiona Doctor Lenny na Ndambuki. Mambia, "Ĩ, na nĩ kyaw'o." Nũndũ Doctor Ndambuki Julius anaendie vaka mũkwatanga ugalile kana kweli nĩ Bosco kana. Bosco, Doctor, bwana, niko nakomanie nake vaa nĩ changamoto. Kumbe nĩ shabiki wa Benji vibaya sana. Doctor Ndambuki. Doctor Ndambuki. Wa Nairobi Hospital. Nĩ shabiki yaku pyũ, nĩ shabiki yaku pyũ. Yeah. Na Lenny, Doctor Lenny. Nesomwa na bona na Mboya. Akatikĩte ĩsu ya kyaũ ya Bosco. Na Ndiki Mũlwa. Kwa kĩla kya maana nĩ kana kĩla tinatavĩtye andũ nĩkĩnethiwe kĩ success, na nditũngĩa mũvea ala manokie na manaũthũrĩie. Sure. Nũndũ nĩmanatũnengie moyo wa kũmavangĩa kĩla tinamathie. Na naitũ nĩ ngwasya yu nĩtovie iatũ. Na tekĩa gumboot sya ũmamanthĩa ala onthe meenda. Before twende, nĩwĩsĩ Bosco yu, ĩla namũsaisye nĩnethie Bosco nĩ international material, yani mũndũ ũsu nĩ ũkũna wathi anywhere. Yeah. Nĩ ũkũnĩa wathi ona mbaĩ syonthe, asũngũ ona Achina, nũndũ wethukĩĩsya ĩ composure ĩla wĩ nayo, ĩ touch ĩla wĩ nayo, alafu ũndũ wĩ flexible na kũflow ne ngita. E flow, akaflow, ũtie winĩte ũkĩsa kwona asyoka ngita akaikwambĩa vaya, akathea, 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 akathyũlũmwa ĩngĩ o vaya kodinĩ kwake na tinethya na tinethya, in the process, wĩsa kwĩthĩa e very free, no kũcommand stage na at the same time e o vuvu no tonya ũmũengage akambĩa ũmũkũnĩa story na no mũnengete story na no mũsũngĩte na Nĩasya ĩndĩ, nĩasya Mister Mungi Mũtĩsya ĩ. Ona titaweta Bosco eweka. Tasye ĩ program ĩla na tĩnavangĩte na tĩnambĩĩe mĩvanga. Andũ asu onthe na ala wĩwa Mũkamba yasya vaina ĩkawa kathei. Nũndũ etho ĩla nethukĩĩsye Ndela akwata wathi ũsu ũndũ ũnaũkwatie. Ala mathavata nĩ manaivo, nĩ manamanyie. Ndela akwete wathi vau Miami, nĩ mwaki. Yeah, sure. Ĩla ũnethukĩĩsye na ũngĩ ũnetawa Crash One Man Guitar pia. Sawa vyũ. Maingi wa Mũsili, na ũnewie ũkũnĩa ũndũ original mbathi isu ũndũ syakũnawa. Na Rithi Mbatha, kwanza, na Rithi Mbatha. Na stage ĩno kazio syoka ĩngĩ ya wĩyo, kamani ku kase ka. Anesa ũkũna mbathi ĩna talented, ka talent yetu vyũ kabisa, kabisa. Aya, Ndiki Mulwa nũnewie stage, standard isu, na ala mew'aa wathi, wathi ũsu nĩ original, na ngita isu kũndũ nesa. Na kĩla kĩmwe yu nĩnendie nĩ kana, ona ama kũna mbathi isu tene, etha Ndiki Mulwa, ala mamavundĩtye, mamakũnĩe mbathi syoo, kĩndũ kyu wĩthĩae nĩ rehearsal na kĩkũnwa ũndũ kyakũnĩtwe studio. Yu, kwanza yu ta Ndiki Mulwa ĩ, ve mwanake ũsu wake wa rhythm. Yeah. Nĩnaendie vu nathenga, nĩnatausie kodi ũsu ũndũ kũkũna, ũndũ kũkũna, ũndũ kũkũna. Na nĩwĩsĩ mbathi sya Ndiki Mulwa syĩkũnĩka ngũu haraka. Ya, nũkethukĩĩsya wetha nĩ English mũno pale ĩkwatĩlwe. Ũngĩ wa mwana ĩkwatĩlwe ũndũ yakwatĩtwe. Ĩkwatĩlwe ũndũ yakwatwa studio, na ĩkwatĩlwe vandũ ona ũtesothengeanĩa na mbathi ii sya aũme angĩ meũkũna. Yu nũndũ mbathi ii sya aũme angĩ syonthe no kiji, no kiji, kũvalũka kiji, kiji, lakini mwana ũsu. Nĩasya yu record ile na iye. Nĩ kwĩtha, in fact, matukũ aa wasisya, andũ ona mathi kũla kwĩna entertainment. Mũndũ ivika saa 2, nĩ saa 3, saa 4, saa 5, wona andũ mambia ũboeka makenũka. Na wĩ ngũsĩ, nũnonie andũ asu manakwatĩie andũ Miami, mpaka sua ĩnaumĩie va. Na manambĩie kĩla kya ajabu, nĩwĩsĩ andũ ve kĩndũ maetie na ti, ndionaa kĩ kĩseo, ndĩsĩ makesa reverse ata. Matukũ nĩ mũndũ ambaa kũete squad ĩla mbĩthĩ vyũ. Ĩĩ. Ĩla mbĩthĩ vyũ yũtula ngita ĩkakũna, ĩkakũna, ĩkakũna. Nĩka neso lika saa 6 na squad ĩla yĩ kyaũ. Lakini kĩũndũ kĩnavangĩtwe yani. O kuma saa 2 kĩla kũlika kĩnalikaa o star. Ĩna, nĩngĩ nĩ, ũkona floor ya kata. Ya uswa. Ya uswa. Nĩkana ũla ũngĩ akalika ĩngĩ. No star. Na wĩ mũndũ nũyũ, aya. Ũitindo asu, pe andũ matanezi mũndũ wĩtawa Kana Mbovi kana ũguo. Ta imagine. Ngai maana kũ. Nĩsio kũlya mũndũ ũngĩ okie yo. Angũlya, o Mbovi kau akũlya Ngai maana kũ kaukie kũĩma Miami nũndũ nyeki va. Ĩva. Anaimie vu na mwana andũ maimie na mao, makũnĩwa wathia Ngai maana kũ. Makĩtomina nyeki ya Miami. Mbovi nde kĩnze kĩlũmu nũndũ Mbovi ndilikanaa ĩla twaĩ na makumbusho ma Kĩmango. Mbovi anakũnie wathi twake resort. Mpaka jeshi auma, aenda akasisya stage ũsu no wĩ stage. Nĩ Mbovi kana no? Yani wathi mũtũlĩsu na mũkilĩ na kakitala kakwatethake thake kakelemu. Kasanzaikĩte yani ũkethĩa wa. Nĩ yu kĩla kĩthĩte na nĩngĩ yu otinene avatani ũsu wa stage isu ũndũ ĩnailyĩ. Ndiasi ndũngĩa mũvea ala manokie na asu ona aini asu manokie. Nĩ kwĩtha nakwĩa tinaosie level ĩngĩ yu, Miami, ya entertainment. Wĩthĩ yu tĩkwata, etha nĩ band takwa, etha nĩ wathi wĩkũnwa mbathi, ngita syonthe ũndũ syakũnawa. Na nĩ ngũsĩ yoka vaa every Friday kana Saturday na Sunday. Nũĩthĩa wathi ũsu ũkwetwa ũndũ wathi waĩlĩte ũkwatawa. Na etha mũndũ ũnũkwina copyright, aile ina ũndũ yainĩtwe. Nĩ kana mũndũ ũsu ĩthĩe andũ nĩmatũngwa ĩ, wathi we waĩlĩte ũkwatĩtwe ũilyĩ ata. Entertainment nĩ kyaũ kĩtonya kĩtumaa mũndũ athi vandũ aka entertainiwe. Na akew'e mũkwatĩe. Woka nini, woka Friday, wethĩa mũndũ ũsu wĩtawa Ndela, wethĩa Crusher, wethĩa kĩmwana kĩtawa, tũkĩtaa Mũrefu. Au kũna mbathi syonthe ila syakũnwa nĩ kĩla mũndũ. Na yumya ũndũ ĩkĩtata. So, ti kwĩthĩa nayo program ya syosu yoka, nĩ ĩla yu yambĩte yĩendee na kũendeea. Ya kĩla weekend. Woka ũkakwata mũthemba ũsu ũkethĩa ndwĩw'a ũtonya ũnyaunya. Na ũtonya ĩveta vau kwĩthukĩĩsyanĩ. Alafu kamwana ka Kĩmangu Festus Kĩtũũ kesa ũthandĩka. Nĩwese ana yova na ibaudi we. Yeah. Nonie mathangũ angu nĩ asimu angu Mũtĩsya. Mwĩtho Miami ĩ. Ah, nĩnũkĩte. Kama niko katwekala nako vaa we, twekala nako ĩvinda ya sabi kesa mbia mwa. Manthi o mwana ya, nĩtawa thimũ ya wathi. Numie Philip. Nĩtawa thimũ ya wathi. Na wakalika stage andũ mauga mbu. Kwanza ala ndakanaunzia kana twĩ na Kĩmangũ Junior, baba nĩneew'ie andũ onthe mauma. Iwĩla inatio syonthe andũ onthe maguswa baba mambo sisya. Yeah, yeah, yeah. Kataesĩte kũiva kĩngĩ tako ke ũtula. Yeah, nĩneew'ie kandĩ kokie nesa. In fact, kokie nesa. Na ndwĩsĩ nao kĩngĩ kĩthaa kĩ maana yu. Wathi, ũndũ nĩsĩ wathi na matukũ ala nĩna deal na wathi. Nĩnave o kĩndũ kĩngĩ kĩmataa. Nthĩnĩ wa entertainment, kana wathinĩ. Syĩndũ imataa nĩ itatũ. Kya mbee, wambĩtha na sound nzeo. Nĩ kana mwĩthukĩ, mũsũngi kana ũla ũnũkũnĩwa, kĩla ũnũkũnĩwa. Either nũnũw'a kĩla kĩkwinwa. Yeah, no. Wamina etha wamba ũmanye sound etha nzeo. Ona ũkete mwana muziki mũseo ata. Wasya wĩ mũthũku. Vai kyaku. Vai kyaku, no. Andũ methĩa kwĩthĩa kũnĩ ila tũsyĩtaa distortion. Aya, kya kelĩ, wamba etha na mwana muziki nake mbetha we mwene e disciplined. Etha stage etha ena kyaũ. Nĩ kana ala ũnũkwinĩa vau, wĩthĩe nĩ mene, mainĩwe mũndũ mũlevi, mainĩwe nĩ mũndũ mũchafu, ene. Mainĩwa nĩ mũndũ wĩsĩ kĩla ũnũkĩkara. By the way, kĩu nĩna notice. Ũna notice? Yeah. Kya katatũ, nao program. Wĩthĩe ti kũlika stage, we know anything. Ũla walika vu, ona thari, tũinyakwa nĩ vani thani nĩ control ya stage, in one or the other. Ũkethwa no ndiliũkalya customer ila syĩ vaa syĩenda wathi mũna. Nĩsyaĩle ũnewa. Ona customer aketya record inakũniwe. Ona the band ila yĩ vaa ndĩkũna wathi ũsu. Kava ngaũngamya na ndiasya kĩnanda kĩkũne. Nũndũ wai wathi ũtakũnwa nĩ kĩnandanĩ. Matukũ a technology nĩ advance yĩ nũndũ ona wathi DJ ũla ĩvaa aketha ate naw'o, athi o YouTube, akadownload, akakũnia customer ũsu. Ĩkanew'e mwĩanĩe. Yu syĩndũ isu itatũ wa concentrate nasyo. Ndio nĩ program ya thaa nzeo mũthemba ũsu. Kwa hiyo isu nĩ program tũnavangĩte. Na ti etavangĩte va mũthenya ũsu kana kwenda thaa isu tũvangĩte Miami. Nũndũ wa entertainment. Nũndũ mpaka mũndũ akava ewe mu entertain na e mũsũvĩe. Nũndũ akiotana. Mala maingĩ tĩima nyũmba tĩthanda tĩtĩ ma stress. Kana wĩanĩ, tĩka weta nyũmba, nũndũ vai nyũmba ĩte stress. Lakini yu, wĩanĩ, andũ aingĩ mũndũ ethaa ena stress yose ya wĩanĩ. Na maisha aa ma matukũ aa, kwoou nũnũenda nake etha nĩwooka Miami. Ethĩe na wonda noka kũmboeka ĩngĩ vo. Ooka ũkwatwa ĩngĩ. Na kĩmwe kĩla kyaĩle amba ũmũkwata nĩ service na wathi, entertainment. Nĩ kana ĩw'e atonya ĩkalanga. Ĩĩ. Yu kĩvĩndĩnĩ kĩu nĩngũtindie ũtwa discuss kuhusu maũndũ ma Warembo Night. Watwavya naku, kĩu yu ũkĩvangĩte ata? Nĩasya ti Warembo Night peke yake. O tondũ wĩ naku mino kwa yu tũnosie, tũnovinga mbuti ya ũseũvya nini. Miami ta center entertainment. Nĩasya, ũkalia katika origin ya Miami, yo yĩtawa Miami Celebrate, nĩtamĩta Miami Celebrate. Nĩ vaa yokũtw'ĩka garden. Kwoou, ĩ meaning, ĩ concept ya celeb ya yovo. Celeb nĩ like meaning, vandũ vailĩte vakomanĩa ma star. Ma star, yeah. Ma celeb. Yeah. Nũndũ nyie mwene nĩ celeb. Yeah, na kwana nĩ naĩle ĩkala na ma celeb vakuvĩ nakwa. Nĩkyo wona kĩla ĩvinda nĩthaa na ma celeb vakuvĩ nakwa na maikati. Kwoou, ĩ program nĩ ya kũendeea yu. Kuma yu na kũsonga. Kĩla weekend, waĩle ĩthĩa ve na wathi. Myaki. Aya, ĩno ya Warembo Night, yovo katika program. Ĩsu nĩyo nthĩnĩ ya Mũtĩsya Bench. Na partnership ya Miami. Ĩla nĩyo yumie kwa Legends. Ĩtũma Legends. Tigo tinakũlw'e, ve customer natũlasye, mwĩtweta Legends, mwĩtweta Legends, asu ma tene. Nomo mwĩtindaa mũiete, kana mwĩkata. So, ka come up na ideas ya kana, yu tĩimanenga nini legend ĩngĩ. Yu tĩthi Warembo Night. Warembo Night na nũndũ wa kwĩtha, katika industry ya music, andũ monekaa aũme no tamo ma ndanzi. O tondũ tene kwatw'ĩkaa ndanzi, ũkethĩa mwana aku etw'ĩka wa ndanzi. Mwana ũsu anaitawa imie. Na yu nĩ ndanzi nĩyatw'ĩkie wĩa. Yatw'ĩkie ve andũ business. Memekĩte a lot of money. Kwĩsĩla field-inĩ ĩsu. Kwĩ andũ mamekĩte maũndũ manene kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu. Na nĩvo yu tũnaisye. Yu nũndũ ve andũ aingĩ monaa ndanzi no ta sya aũme athei. Yu no tũyenda kũete ya aka athei namo. Moneke namo no mavyũvie. Nĩyo yu twĩkaa atĩ, lakini ĩsu twĩthaa nayo matukũ 22nd, 23rd. Mwei ũyũ twendete. Mavyũvie ndũkũvitha ĩ, katika kĩvĩndĩ kyao kya Muziki Poa kĩla twĩthaa nakyo kwa Kamba TV. Andũ mateketalĩ, mataonekanaa kana nĩ matonya kwĩka ũndũ. Kathũlũmbe na Kawethei. Yu katika twĩ live, yu live following ĩla yo, mala masaiti live, mai aingĩ mbee wa ĩla twaĩ naũme. Yeah. Mai aingĩ kwanza yu ta Kawethei, atwanĩie mũno ĩla ya masuvu. Yu saa ila wĩthĩa, twĩsisya station ĩngĩ. Andũ ala following live, the first 15 minutes, me 70 kĩndũ. Kawethei aya kilokie 400 plus kwa Facebook peke yake. Eka yu ala masaiti TV kwa mĩsyĩ. Kathũlũmbe nake eka the same. Yeah. Yu, ndikumbuka last year taina kĩvindi tekĩte vata kĩta Madam Matu. Tanengete platform ya ladies, timantha ala mena talent. Na nwĩsĩ tona ata kũte talent sya ladies. Ĩtha successful. Na tawara kithwa na sponsors. Na mama sponsor, na mama nenga presents. O ĩla yo nambia kũlilwe kana yo no, no, no. Ai, ĩsu twaĩlĩtwa repeat yu, nĩngũ come up na nĩ yu nĩ part of that. Na mwaka ũno twende na cha talent yu, kwĩthĩa ta bench, no twa identify new talents. Ila mwaka ũno tũ announce ila tĩambĩĩsya ĩngĩ. Nũndũ tĩtha tũplanĩte yĩilye. Lakini yu ĩno ya Mũtĩsya Bench na Miami, matukũ 23rd, nĩw'o tĩna next event ya ĩno, ya after ĩno yeyo. Ĩsu ya ladies. Na yo siketha na tĩtha masuvu night. Tĩna Kakongo Sisters. Isi kana wĩsĩ mbathi sya Kakongo, no singo wa Nĩsyĩsĩ vyũ. Hey, kana vundi weso, ũsu kwĩcha maleso. Cha maleso. Mami, mami, Kalondu. Ndiye mama. Bas. Ũla winĩte mbathi isu. Yeah. Tamwĩta Queen of Ukambani. Nĩwe waĩ wa mbee. Kwina mbathi sya, nĩ sya ladies, eh? Tiketha na ya Kamba Sisters na Kalambia Sisters yake na nduko na Maikuo, kĩla ngwasya ĩ. Maikuo, lakini wĩsĩ ve ĩvinda nzeve nokie, ũkakũlya andũ aingĩ wĩtha maisĩ kana tene kwĩ wathi wa kũnawa. Oh, yeah. Kũyatĩkĩa syĩndũ isu nũndũ makũna makarekodi ma CD nini ma timetable na nini na cassette. Record, yeah. Yu andũ mokie ũmanyĩka nĩ wanamuziki ĩla kwambia umwa video. Ĩla syetha sya cassette andũ maimanyĩka kana kwina maina. Kwĩthĩa andũ mayaminia. No ta tũmashini tu. Mona ndo mashini. Redioni. Ila syambie ĩkĩwa mavisa. Nĩw'o andũ mambie mathi. Nũndũ mũndũ asisya ethĩa wathi ũsu nĩtaona mũndũ nũainĩte. Nũndũ ngũlilikana, syambia kuma VCD. Waendaa town, vala kaumiwe nũndũ mũndũ wa mbee kũrekodi etawa wa Esther. Syambia ĩmwe. Ũkethĩa vu, Ruthuri, andũ mavangĩtũ laini, makunĩkĩte meloele video thikati. Ii ingĩ nila tekaa o KBC. Wesa oneka TV nĩ wathi ũrekodi wa KBC, kĩvindi kya Jiburudisheni, kana Music Time. Ĩndĩ ila ingĩ sya kumanza, lakini yu kuma VCD nĩmwe andũ mambia manyĩkaa. Ũkethĩa ũkaĩ ũũ nĩmwona nĩ mwanamuziki. Ũũ nĩmwona, mwana mathangũnĩ nĩ mwanamuziki. Na no mũndũ. No mũndũ. Na no mũndũ. Ũyu njoke na asyai, yu Kakongo vala wambĩle nĩ wa kala mai mambĩe kwambĩĩa ũle kũti. VCD syeka ati syaneka kwĩna wathi. So nĩkyo ngwasya tiketha nake. Tiketha na mwĩĩtu ũla nowe weka, ndĩsĩ kana naona ũngĩ, ona ti ya Kenya. Etha ve angĩ ndĩsĩ na ta internationals, eh? Mesi ũkũna solo guitar. Solo guitar. Akaima kũna ngita. Mũndũ wĩsĩ ũsongethya solo guitar. Akaima kũna ngita. Lakini mara maingĩ katika music, akaingĩ ala makũnaa ngita nĩ rhythm kana bumping. Tũsyĩtaa ĩla bumping. Bumping, ĩla makũnaa chords, makũnaa chords, chords, wow. Yeah. But ũsu nĩ ũla ũkũnĩa solo ĩkatamũka ũndũ yaĩlĩte. Mpaka kamwaya kakamba twi. Akũna kinya kala ketawa kakombe. Kakombe. Ti, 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 kra, kra. Yeah. Kathulumbe Sisters. Kathulumbe Nguye Band. Nguye Band. Matukũ asu 23rd. Yeah. Tina Kalawa Sisters. Oh, yeah, Doris Mutindi. Doris Mutindi. Na titha na madam ũngĩ wa Chawango. Wa. Nake ũngĩ ũkĩte kũka. Chawango ũsu uma fire, nĩnoonie kakilipu kangĩ aisongethya vandũ. Alafu mbenjinĩ kwakwa, ĩla ũnaetie, ũnookie mbenjinĩ, anatrendie kyumwa kĩima, kĩla andũ maendee na discuss. Yeah. Ũmwĩkĩle wa ngũa, mũneenele, ĩla mistari yake ya kwasya sijui, yu, yu, actually, ũsu nĩwe ti that maybe team launch mini yake ũnũ kumya mpya. Ĩkethĩa launch wasu ũsu. By the way, asongethĩtie, avumĩte atena wathi kuma studio. But, yeah, God willing, kyumwa kĩ, nũkwĩtha aendete studio. Yeah. Na eka wako launch ya wathi ũsu. Ũsu launch wa baba, ĩsu ĩyo new product ĩla twĩ nayo in the market yo Kamba. Ĩwĩthĩa yu mũndũ ũtaawĩw'a vangĩ, yu ũko wĩw'a va, ũtaawĩka vangĩ. Yeah. Ũko wĩw'a va. So, nĩ kana ũndũ wa kũboost ĩndĩ yu ladies. Yeah. Kana mani. No ngwenda ma, no tũmantha ĩsyĩtwa yo mĩtawe, lakini nĩona mũno mũno twĩtawa Lembo Night. Warembo Night is okay. Warembo Night. Yeah, it's Lakini okay. Mashabiki, matũnenge syĩtwa. Matũnenge syĩtwa. Before tũvike next week, kwĩsĩla nguruvu nini, kwĩsĩla wall ya Mũtĩsya Bench. Matũnenge ũndũ menda. Ladies ici onthe yoka kwĩna chinze va, tĩmĩte ata. Tikathĩnia market. Wow. Tithe tisi nini. Kĩla tamanenge, ndĩta tĩtetheanĩsye namo. Andĩka ona kũtetheesya. Comment section. Na still, etha ve mwana muziki, kuma etha maenda already. Enda maenda ahusishwe katika issues ya 2030. Matũnenge. Ni sawa sawa. Ithyĩ tĩ ready ku promote kĩla talent. Aya, ĩla ĩngĩ nĩ ũtavĩte before isu matukũ elĩ tĩitha na mũndũ wetwa Kana Niko. Oh, yeah. After kĩu kĩndũ tĩtha na Ndela. King of Rumba. King of Rumba nake. Nake okay. Na kazi azongethasya andũ makathala itina. Matukũ elĩ. Nĩ nake nĩwe wĩtheva. Na matukũ 29, nae Katombi ayĩthawa. After nani mauma Masuvu. Tĩyũka ya Katombi, nake ayĩthawa. Wa, ndũmbĩe na back to back, back to back, back to back. Entertainment. Nĩngĩ nakwĩa yu nĩ entertainment center yu. Nĩkwandavie nenda tũsyoke paa nũndũ katika history yaku ĩno nĩkwĩsĩ. Ũndilĩte na ini ĩvinda yĩasa vyũ. Na bado ona yu no deal na ini. Na ve andũ aingĩ manokie moka malika kĩwanzanĩ ma deal na ini. Na all of a sudden manoa kana makola kana kĩndũ kya sania. But au ũsurvivĩte na ini myaka ĩsu yonthe vyũ. Nũndũ ĩla nambĩĩe kwĩthĩwa ĩvangĩthya ndanzi na kũu Westlands nethĩa mĩio yaku ngew'a ĩũ nĩ mathanga no wĩthaa vaa. Nĩ tene mũno. Yeah. Yeah. Yu, experience yakwa ya ini, nĩnĩthĩĩtwe ayo vaasa. Na ũtavisye ĩla ĩngĩ nakwĩa, ndiambĩĩe kũdila aini, ndiandile ayu na Makamba. Ndiakwĩa nambĩĩe ũdili na Kanda Muni, Kanda Bongo Man, Koffi Olomide, nakwĩa nĩndilĩte namo. Yu na ndilĩaa nasu. Nasu maĩ technology yĩ ĩũlũ mũnango. Ũkethĩa na andũ yu, no mpaka ũdili no manager, mũisovikia ũ artist. Tondũ ilikanaa ĩvinda ĩngĩ tĩna ndanzi ya Mombasa. Tĩhostĩte ndanzi Mombasa nini, showground. Na taĩ na Gregory Isaac. Nĩwe ta. Wa reggae? Ĩ, reggae nĩwe taĩte kũu. Yeah. Na awa ya rumunĩ, no andũ mausuie kĩwanzanĩ. Na nĩwawaithie kyo kweli kana agĩtie kwĩwaithia? Nĩwĩsĩ ini mama sina. Ũlikana nĩwe story vaa ya Mũtaiti. Mũtaiti makilasya mamina practice mayanda kwamũkĩa studio kwakya akawa. Kana akamba kũthi na ata, netina atĩsa kwakya yu, mbe amba kũuĩwa ngũkũ, na ĩsyo akathoa mũsinga, nĩ kana i studio. Gregory Isaac nĩ kuwawa waite. Nũndũ nini, nĩ climate ĩla kyachenjie avika. Oh. Weethĩa nĩwekata. Nĩwawa. Na yu, ĩla taendie rumunĩ vala waĩ, nĩ kana tũmũ convince at least, tondũ nũndũ toma make kũka kũ perform. Nũndũ andũ nĩmaelesya maelewe. Gregory Isaac, nĩkĩ ũta perform. Nĩwĩsĩ kĩla kyapenĩie, naendie nalika rumunĩ, namwĩthĩa na ekĩte suti. Ekĩa suti. Namwĩthĩa ekĩte suti na ilyo kĩvĩlanĩ vau. Nake kwatu. Namũsisya. Yu na make comedy. Namwĩa ĩ, ndanesa ũmanya kana nũchenjie environment. Nũndũ ona no wĩkĩte suti, na kũu nĩ Mombasa, na nĩ kũvyũ. Keka umisye suti, awete nĩ kwĩthekĩte koti. Nũndũ wa Mombasa, na nĩ kũvyũ kwĩkalawa kwĩ kũthei. Yaĩle thekĩte t-shirt. Ũsu nĩ Angĩ, angĩ, andũ moneka. Gregory Isaac aumie ĩkoti wa. Okĩla asya, na nĩ wavoa. Kũu ĩkoti yo yĩ white. Na tathi Aumia koti, aumia suti apo. Aumia suti apo, ĩkoti. Akia, wewe mũndũ mwewe. Hiyo idea sio amekwatia hata mero kiu. Aya, nũsĩ ĩla yu amina ũlika, nũsĩ ĩla ũthaũka na akili ya mũndũ ndwĩka. Actually, yu anakwa ndimwĩa Gregory Isaac, ĩkoti yo yĩ white nĩkwĩtha kũu nĩ Mombasa. Na umĩte kũu. Yano marekea makoti. Na kũu kũyĩkĩawa makoti. Vandũ nesa mũndũ wĩkĩte koti. Nĩyo yĩtumĩte wĩw'a kyaũ, climate kĩũvĩndũkĩte. Na yu ĩla waumisye oou, ona aumia alekile o nini. O kĩlou. Ewe e sawa. Namwĩkĩa t-shirt na tithi show. Ekĩa t-shirt. Twathi show. Nĩ nesete history katika ni, ndiĩsĩ kana vandũ va vavo mwĩkĩte t-shirt. Aiũlika nũsĩ ai wa vandũ wa suti. Na ala mawochie mindo mindo yuma moni nguri alikile stage na t-shirt. Na hapo na vavo muneza pyu. So, yu ana muziki mema, na kutandile. Karibu atumie mbombololo, kilabu kĩvingwa na kĩombowa vyũ. Anawa, na akaema kwa kwĩkata, akaema kwa perform. Namo mashambiki make nĩw'o methaa maitu, methaa mamwetele nthĩnĩ na ala angĩ vaanza. Na yu vatw'ĩka na yu pesie kwona kala kalĩ kaĩ kala kaĩ ka BJ. La Mitsubishi ka white. Koka kesĩte mbesa, nĩwĩsĩ nũkosanasya mwangonĩ. Ĩĩ. Kosa mbesa na kathi na yu mũndũ ũmwe alike atwĩka na kana ndawa ndũ perform ona nĩwosa mbesa sitũ na athi. We, we. Vandũ vu kũya ũla wakũniwa. Yu kwoou nenyu. Mwĩ vaati yu ketha mũtaka convince Gregory ende, nao mashabiki asu mevu make metha maetie thĩna. Nĩ andũ ma mareke, nĩ andũ ma mela nyamũ nene. Yu kwoou experience ya performance. Wĩsĩlaa syĩndũ mbingĩ. Nĩsĩlĩte syĩndũ mbingĩ nye yu ngaũtavya. Nĩtĩla kũ invite Multiculture. Nĩ na mũtumĩa wĩtawa Jack Murray. Florida 2000. Na ati mwosete show ya PIP. Nake akoka akethĩa sound ila tũtũmĩa vau nĩ fake. Nĩakalea. Na manager yake akalea ati ai perform. Ona ti manager, sound man yake. Akasya, "No sound, no concert." No sound, no concert. Ai, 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 ai. Na maũndũ maivie maana, na malika me mausiki. Na yu mwasie umia sound va? Tiatiendie Nairobi Projectors. Tikaivitha sound 50,000 per day. Tikasya isu mbingĩ. Tikayumbania sound itũ na Jack Murray. Era Jack Israel wa Nĩsĩ Jack Marley nĩ mwĩsĩ. Akũna reggae Hollywood. Akũna, aina reggae tene. Nĩ mũkamba wa, amini Mũkenya wa mbee kwina reggae yu. Ĩĩ. Yu ta combined, taetete mwana ũsu Multiculture. Tombania sound itũ timena kwĩva 50,000. Ĩndĩ tesio kĩla tavi, tasikĩvĩie tiyachona. Nĩkyo nanditha kwa na sound, na manya sound. Yu matukũ sound yuma millions mwana. Lakini andũ ete tu tene, miaka tene, 1998. 50,000 kora, kosika mbesa nini? Sya mbingĩ. Na sio artist nũkie na nĩ international, na andũ maivie Florida, mausu yu, wa 2000. Na meenda ũlika nthĩnĩ, nĩ meenda a perform. Nake sound man yake nĩ woka, kuma Pan Africa, atite artist ku. Oka atwĩa sound isu, no sound, no concert, concert. Nũndũ aisye, "Check, check, check." Ewe amba, "Swi." Ndithoka na sound. No, achoma. Achoma. Akataka sound, sound. Wena sound kwanza, hii speaker ila ziva. Na kani we nisu. Kũu artist ila ngũlũ wa experience ya artist. Nĩ kũla nĩsĩlĩte syĩndũ mbingĩ ta isu. Nũndũ nakaniwe nĩsu na yapiti ta kanzo show. Andũ angĩ ta tukete matũngie mbesa, angĩ ti masaini makoka Sunday, isu tika matambo mantha sound. Itasyokie yu evesu ya Nairobi Projector ya 50,000 isu. Nikana ũko perform. Then ni, hii Sunday isu yatie. Na mwakwata hasara ya kũmũia hotelinĩ ĩvinda yonthe. Taivya. Vaivya, nona yu. Ayu kwatweka nasu international yu. Tũke vaa local, nũndũ wĩsĩ yu matukũ nĩ tũdili na local vaa kwitũ. Nĩkwatie ĩvinda yasa mũno. Ndilika River Road, nenthie kwanza ũtongoesya ikundi kya Yomak. Yeah. Kyaĩ na aini maingĩ vyũ, na yu mwaendaa kũkũna mbandi, mwĩ mbandi 60. Yomak. Yomak. Ĩla nalikile mbandi sya Kamba ĩ. Nĩw'o nookie na form, ta form kyama kĩkundi ta kĩtawa Yomak, Young Musician Association of Kenya. Nenda promote. Chayo aseo. Nĩkĩ asia mayo kĩmalika, ĩla mekete. Yu nenda promote, ĩndĩ nookie na mwani promote Akamba ala nini young. Lakini wethĩa onthe mesolika chau. Patwĩka kĩkundi kyonthe. So, na ta form kyama kĩu nĩnamavangĩaa syathĩ. Nĩnamavangĩaa syathĩ. Ndisĩ kana ve mũndũ waatwaa anamuziki aingĩ takwa Mombasa at once. Ĩsu nĩ before na ndamboka. Tia kwĩ nĩ no kĩlĩlĩ mbĩ kya mbee, nĩ nambĩtie na kyambĩtie Mombasa. Ĩsu is part two. Na inaendie ĩngĩ Mombasa na Yomak. Na ngamakua onthe wanamuziki. Ngakĩta ũyu ngakomboa bus, Malindi bus, yonthe nĩ mangasi nose ĩsu. Nĩ mavyo. Nĩ ma ya andũ 60. Na mbesa sya ũkua andũ asu syaumaa andũ maingĩ vetu. Okay. Ndiasya kaisya syakwa. No kũla kwĩa kũmanage andũ. Kwĩsĩ ndamamanagĩte, tiketha na contribution ya kyama. Oh, yeah. So, yu nainavanga ndanzi. Nĩkĩ tikũna ndanzi ikatialya. Tikatialya mbesa tikamekĩa akauntinĩ. Na ila ingĩ tikamaiva indi per day. So it was a organization. Tia, ndiasya kana isu mbesa syakwa ye. Ngazi ndina tiketi ndikosa. Lakini nĩ kũla kũma manage. Kũperform, makakwata kĩndũ. Nũndũ makũna ndanzi itekwata chao. Na yu umanage andũ maingĩ vetu nĩmakua vaa andũ 60. Mũkakũne ndanzi kuma Mombasa mpaka Malindi. Na ũizo matũnga onthe kũu. Na onthe nĩmakwataa mwanya kĩla mũndũ ketha nĩwa perform. Okay, yu, nĩwĩsĩ, ĩla ngwasya 60 musicians, ti band 60. Yu nosete kĩla star, lakini ve star na akũni make, star na akũni make. So, nĩwĩsĩ, onetha mũndũ ũsu ti star, na no mpaka tũvangĩthye ala meũyu makũnĩa. Ko wĩthĩa ĩ namba nĩ ya wanamuziki 60. Ya wanamuziki 60, naelewa. Na wĩthĩa yu star na mwini wake, tio wanamuziki. Character tio ile ĩmwe. Kũdili na mwe kũina. Iwe lakini andũ asu ĩ, nũndũ nĩsĩ aini methaa me complicated. Wamamanenjia tũkasa kwĩthĩa aini asu nĩmavika, nĩma perform, kĩla mũndũ nĩwa perform masaa ala make, vate ila ups and downs, nũndũ ana muziki wa malakya me aingĩ mambaa ũlika ũkĩnĩ, ũkesa kwĩthĩa yu wenda mũndũ stage nake no ambio milo kwanza, notha kwĩtha akomia kĩvĩlanĩ. Yu kĩndũ kĩla kĩthaa kya vata vyũ mbee, mĩao. Yu tuima watamba thatĩkĩanĩie mĩao naku. Keni anambĩie yu ũtambĩte ũlika mbandinĩ kwake, wambaa ũsomewa mĩao yonthe. Ũkesa kwĩtha wĩsĩ, o ĩla wĩvĩtũkany'a mĩao no wĩsĩ ũndũ vakathi. Ĩĩ. Yu katika uongozi ũla tethaa na naĩ na committee yaĩ strong. Nĩtaseũvasya mĩao tĩyuma vaa. Na tĩketha ĩtĩsĩwa yu ũka misbehave. Ona nĩ ũkumĩsya vaa maũngũ tĩkaũlekya vu lelũ tĩkaũtia vu. Ũnaetha nuo. Ũkalĩka mbiti. Ũkalĩka mbiti. Mĩthambo ĩla manitas. Kũu yuma vaa nĩwambĩtwe manya ĩ. Nĩ kana ũqualify kũlika kũthiĩ savalĩ ĩsu. Tambĩtha tĩkwatenie mĩaonĩ. Na wathi wa misbehave vanini ou. Ona ngalĩ tũkũĩvĩa ũsyoke kaa tũlekye oku tũtie. Kĩsu kyaĩ kĩmwe kyaĩ kya vata vyũ. Lakini o vailye ou nĩ vichwa ngumu. Nũndũ ve ka spirit wanamuziki methosaa ka talent ka kĩvawa kĩĩ kitũ. Ti wanamuziki, talent yonthe. Saa ila woka wasumbũkiwa nĩ ũ star, nũvika ũkatw'ĩka thĩna. Walika akilinĩ. Ĩĩ, waũlika akilinĩ, nũka ũkatw'ĩka thĩna. Ona kwaku mwene na kwa mashabiki maku. Ona nĩendaa to an extent, ũkethĩa ũstar ũsu nĩwaũsumbũa, ona kwaku mwene, kwa mashabiki maku, ona kwa family yaku. Ona mũvĩlanĩ ndĩsaa ona masumbũa saa ũsu wetha mena kichwa ngumu, ũkamba kũiwa bench. Ya, kwoou yu, nũndũ omba ili ou wĩthĩa vyo ala kau kwoo nĩ ta utamaduni. Yu tĩkĩ tũvingilite, ona mo tũvingilite, tũvingilite. Teta tĩemanawa. Teta tĩkavaniwa kuo, ona tĩkakima. Tũkesa Mũthenya ũmwe mendaa kũkima na mavia me aingĩ vyũ. Tũkakima makethĩa no me mavĩtyo, makesa syoka o kyaũ. Makesa syoka o lainĩnĩ. Ũkaĩ ũkavangĩa mũndũ program. Tena kĩngĩ kĩthaa kĩ maana. Ĩ program ĩla tavangaa. Etha nĩ stage, takwĩkĩa saa ila tailĩtha nũũlika stage. Na mwĩ ũla vetha tenda ũthaũka kĩlavu kĩna. Wetha ũtevo on time, ũndũ wĩ nasyo ndikũĩva, ndikũĩva the following day. So, yu no mpaka yindi kĩla mũndũ ekase. Aya, kĩngĩ kya mwanamuziki, sili ĩngĩ. Ũkesoma na ya mwanamuziki. Na nĩkyo wonaa syathĩ, wonaa ivango, sometimes wonaa syaete mathĩna maingĩ. Mwanamuziki nĩ mũndũ wendaa yĩimũ ya vandũ ve andũ aingĩ. Kwanza, yu mwanamuziki ũla wĩna imũ ĩseo ya wathi, no ũmwe nũmwĩva ngili 50, ainie ivĩla. No imwe wĩmwĩva ngili 5, ainie andũ mausĩe. Ona lea 50 oke vaa vea mausĩe. Kũu na ũndũ ĩtethaa atĩ wangĩte kyathĩ kĩke, nĩmethaa mesĩ wathi Mombasa ũka kũu wĩsĩkĩe. Na nũyũmanyĩka, nũyũinĩa andũ aingĩ, nũtũvangĩthĩtye tĩthĩe tĩna andũ aingĩ. Mombasa vata na wathi mũno, na na produce ya mbathi Mombasa nĩvo vai market ĩla yitũ nene vyũ. Yu weethĩaa kĩla ũmwe, ona kethĩwa vatonyeka yu. Etha ĩ star, ew'a tũkĩta ũnonga. Wĩthĩe na mũnenga market nesa. Nĩna organize na MC, nũndũ MC netha either nye kana William, Jacob William Maunda. The late. The late. The late. Ĩla wasya pole kwake. Jina lake la utani. Ĩla wasya, mwana wasya, "Huyu hana jina la utani." Hana jina la utani. So, yu wĩthĩa mũndũ ũnũ nũĩta leo, kwanza elewe, aile kũwĩa MC kaindũ kana a make sure wamwĩkĩa slot-inĩ ya a perform. Nũndũ meona andũ ma Mombasa me appreciate chau. Ĩ music. So, yu ĩla twa wa, no mana wa mavango, yu Kasili kuongolasya. Payu ũndũ ũngĩ memekata. Maũsumbũa. Aya, ĩla twĩ na kyathĩ kya Miami, ũndũ yĩusĩe, nĩwonie awa wanamuziki kĩla ũmwe eyũmbanĩtye kũlika stage. Kabisa. Wonie malika ma round deal, mũndũ akũna round deal. Nĩkĩ? Nũndũ ve na andũ. Yeah, sure. Na nĩwe neva ũsĩ nũnũi nĩ andũ. Kwanza ndolika, nĩ kyo kĩtumi tũnaile na mwana wake mangu, mwana wake mangana, "Kimũtĩsya, mwana ena na mathanga, mwana ena." Mbĩkĩie vandũ wĩna. Yu nĩ embea anokĩta, embea nĩ mwĩke, nĩ mwĩke. Na yu nasie nethĩa nũndũ mbĩka pressure. Amwe, "Aiye, kyathĩ nĩ kya mathanga, yu ĩka neena na mathanga." Nakwĩa imwe ya mwanamuziki nĩ wingĩ. Acio kambe, ũnoka mwe kũnĩ mana. Nendo lika mwe andũ amatambĩte, ono anena. Ũu as long as nũmũmbanĩsye andũ, nũkũnenga performance nzeo. Na nũkũnenga spirit. Kwa hiyo, ndathiĩ kuna thaa nĩsĩ nao, i arrangement, ati arrange, nĩ lazima tĩthĩe andũ. Ũthĩa kũma manage kwĩ laisi mũno. Nũndũ mũndũ ew'a yu aka miss vau nĩ wanake waa. Aya, wa miss vamwe wetha nĩ wa miss vau, pala vangĩ tiũnenga stage. Na naetha taũvata stage, taũvata vamwe na nginya squad yaku, group ĩla yaku ĩla ũkĩte nayo. Nĩ taũvata. Ndwĩlika stage vau. Ndio sino mpaka iwe affected. Na ti tovoa. Wa. So, nĩtatanĩte amo. Vandũ nĩ kĩsanga kĩmwe yu wakwatie experience ĩmwe wakwatie na mwewa yu nĩnakola yu kwanza na wamba kũkelya moko. Your worst, ĩla your baddest kana ĩla lowest moment yu katika field ya ini. Okay. No tata ũjaribu ku control. Ate kĩla ndolikana kyaĩ thĩna kyoendie kwĩthwa kũya Ũkũnda. Nũndũ mwini wa Kasyoki wetawa Saimo. Saimo nĩ mũna. Saimo. Na yu no ĩvinda yu nake Kasyoki nĩwe top, nĩwe andũ metha mayenda mũno. Kũu no mpaka andũ mew'a Kasyoki evu. Tetha na Kasyoki, Simba Mũndũ, Peter Mwambi, onthe netha nĩkuĩte. Saimo athi vandũ maendie kũkamatwa kaindo. Nake nĩmo mokĩte olika stage. Na ayũka stage, oka aũkĩte yu avangĩte yu kwanza kĩtanda mbo mina mũndũ. Nũndũ kwĩtha kai vala mathi mathokoana na mwana drama ũngĩ wetawa Kyalo. Na mokite ava. Yu Saimo oka wĩte metha, nake Saimo tetha atisi nĩ karateka, yu takula sia akũna ngwata iwe. Aiwa taekwondo. Yeah, na we taekwondo, ũkakundwa nĩ mũndũ ona taĩta ile ta kũkima kaũng'uthola. Atwete thĩna ndansi yamba ũngama. Yaũngama kabisa, yabidite kĩteta polisi. Ta kĩtambo asi, ai, ai, polisi amba ũtũlĩa. Yeah. Ndikana tiende nake the following day. Athi kũngamia wathi. Atie thĩna, ndailo kuna kĩvĩsĩ. Tũmonie. Na Saimo kana e wiki na iwe aeka mwinga mũno by the way. Si watu. Na ila nini cia thile, atuika sawa. Kwanza kuku ngwe kwa tiele, apologize mũno. Ata baba muneza mũno kula kwa tiele, atena. Mũndũ ũla onakwie athi ũmwana ũndũ wa Saimo nĩ Matunda. Matunda, ona yu, ona mĩtũkĩ, ona nini, anangu nĩ asimũ, nĩwĩsĩ ĩla na director wa MCSK nĩ wani approach ya, nĩ ma producer ĩla nalikile director wa MCSK, matelemile mũno makya mwana kana nĩ ka River Road na ke kau nĩ ke Queen side ini onthe na producers nini nĩ twathela, ima producer makambĩta ombola makanipembela, rĩu tũkatuma ndũũ ũu. Matunda wambĩtie mambo wa hotel na twaleea ngewa mbingĩ mũno piũ. Ĩndĩ ambĩsũvya ambĩa mwa Mũtĩsya, mantha ũndũ ũkwĩka nye. Nenda ũnĩ control Saimo. Nũndũ Saimo nũkomboa. Saimo nũkomboa. Saimo anaenda akeya Matunda tinye Katito, na mbathi syonthe sinĩtwe nĩ ninye Katito, ninye Katito. Matunda athoa Saimo kĩtheka. Anyway, but the point ni ati nĩnakwasya ĩ, yu kĩra kwana nĩ ũndũ Saimo nĩ character, kaũ na ũndũ ĩyo wake, ithoko. Lakini nake yu ĩla okai atũlea, nĩwe the best man. Oyu tũnakũnana nake va Miami. Nĩkũteva mũno. Acenzirie aima, atuĩka kyaũ. Nĩwetha yu atuĩka ni. No, tiwe eweka character isu wethĩa kĩla mwanamuziki ona tũfani twake. Ona character syake. Na mention ndio kama kala yu nĩlilikana kai historical nũndũ ndansi yũngamĩtw'e nĩ mwanamuziki mũkie nake ku. Na baadaye unaweza alingretiie. Na ose yana taendea nesa. Na yuma ona matuka endea nesa mũno. So, ĩla ĩngĩ yethiiwe, ndono lilikana. Nĩ tu nini va Likoni. Mokie mavanga yu nĩmenda ũsusya mailika stage. Vai mũndũ ina. Nũndũ wa kwĩtha meona. Ka demonstration. Ĩĩ, nũndũ meona yu mevanga ngeyo promote Peter Mwambi mũno, ala angĩ. Nũndũ ake Peter Mwambi namũseũvĩtye microphone cordless. Wireless. No, wireless. Namo maĩ manazoea kwina na syĩva. Iya inaeka, iya common. Yu nye na mathĩte cordless. Na yu Peter Mwambi ailika stage saa syake. Ailyĩ nthĩ kũũya. Nũsĩ kũla kũ hype, andũ mone syĩndũ nini. Ailyĩ na mwe ekale kwa nĩ mũvithanĩtye. Athikala kwa MC atangazie Peter Mwambi around, Peter. Andũ mamanthie nĩ waiye. Stage yake yesovika. Kĩo kwa kĩlũngũ wa kũna solo. Malika na Kang'ati bass, nini. Malika vau yu, makũna wathi kũlikana wathi wa nini, wa Kang'ati wa nini. Tambone ngele na. Waluola na. Ila line up yu, kĩo kwa kĩlũngũ kũna solo, rhythm ĩkũna nũ? Rhythm ya kũna nĩ Somba Masove. Kwa Mwambi? Kwa Mwambi. This show, yeah, this show, yeah. Na ti recording, Kang'ati, Kang'ati bass. Kang'ati bass. Yu, kĩo kwa kũna, osa ngethi sya wendo na ũtanu mwingĩ. Yu ambĩanga mũno mũno na wathi ũsu. Akũne solo, Peter Mwambi akiwa alike. Ayambĩĩa kwina. Athini ailĩ kũya nthĩ na cordless. Na mo yu mashabiki ba mayu ambuma mamanthĩte vala ũĩ. Nĩmew'a wasyo ũsu wa kena maimwene va stage. Akaina stanza ilĩ. Mashabiki wamethĩa malikile vu stage maimũmantha maendete thĩna yu. Mathĩte mekĩe cassette. Mathĩte mekĩe cassette. Yo ĩsa umĩla ĩndĩ ayũka na kyaũ. Ombola ainĩte. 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 Ngiona ngwe mũsoliane. Yu, Ona muziki na makaona yu Mwambi na mu build mũno. Ninge yo promote. Yu ona nge yu, ona kana Bobi. Kana Bobi witũ. Elika na solo, nĩw'o nũikũnĩa solo. Yu mbia nĩkĩ wote ũnewa microphone ya mbini atakuta. Ne solo atĩnza kũnene. Ĩtu ngũkũlasya nũndũ aini ama kũnaĩ, ama kũna mainete. Nĩwĩsĩ, no ndindi ao machokozo vaa nĩ nini. Nũndũ nĩ mea, ĩka nĩ mũtavye. Ĩla woona weyopa vau maikinĩ wĩna limitation mbingĩ mũno piũ. Yeah. Nũndũ kasisya aini ta akina Diamond, ndakũnaa solo, lakini nĩ star international. Na Diamond akwata mic ĩsu cordless. Yeah. Amba ũshambike, amba waipu, mashambike, mashambike. Na interact na magumu. Na interact na mwana, esemba stage yake, aimatinia, aimatinia. Ayina, ayina, wethe ina wathi wa mapenzi, atamba ũsemba, vuvu atosa keletu kamwe atete va. Yeah. Aikatikanga na kwa ilunja kau atiosa kangi. Ai interact ũse wĩtha andũ mauĩte mbu, mauĩte mbu, kĩla vandũ, kĩla vandũ, kĩla vandũ. Lakini the moment walũma vaa maikinĩ na ngitaa, ona andũ thingitha wĩ bubu, nũkomanie, nũconcentrate ngitaa, microphone, aini mambo ambai, yu nĩ sawa kũkũna solo, nĩwĩsĩkĩwa nũkũna solo. At one time amba ũnengwa mũndũ ũngĩ o solo, nĩngĩ akakũna mbathi syaku, no thina wĩ kũya. No tina wĩ, na interact, no tina wĩ, no ĩcommand stage, ũtembea ngalia, mpaka ngalia, mpaka ngalia. Yu nĩ kĩndũ tũkwenda kũintroduce vaa wathinĩ. Already kĩ vaa Miami nĩ kũnaa kĩu. Na Kakongo akũnaa kĩu, Kakongo akĩsĩ. Nĩ kũnaa. Yu tu nĩ kĩete, ndwĩsĩ, thĩna mwingĩ wa witũ, aini ala maitũ. Endaa wĩthĩe ona tha ndũkũnaa solo, nũkwina vaaya. No uwe wenda itha nĩwe technician we mĩio. Nĩwe wenda itha nĩwe control, o ana muziki yangu ina namo vau. Etha iwe star. Ambapo nĩ vena manager wĩsĩ setup ya mĩio yaku, yĩ setĩtwe wasya kũsetĩla vana. No itha no, wathinzo wambi kono tevo. Na ũyu wakũnwa, ũyũkĩla kũla ũilyĩ, ũyũka na cordless. Ũyĩsa vika stage. Kana ũikũnwa itha no tonya move, waikũla kwĩ andũ. Wathi yaku ikũnĩtwe. Yu star ila star syĩthaa silũ. In fact, yu kĩndũ kĩu nĩ nona ĩla tũnaĩ na Olympics sya ngita. Ndomeo. Andũ nĩmanasya, "Mũsila, kyonthe nĩ mwana syakwa nĩngĩ." Lakini pe o kĩndũ kĩmwe Ndomeo naumĩlile nakyo, kyaete tofauti mũno vyũ. Nĩkwĩtha Ndomeo anaĩ na band master. Anoosete Mwalĩli. Mwalĩli nĩwona ethukĩĩasya, e vaya akethukĩĩsya akamwĩa ngita ĩsu ya nini, ĩyĩkii nesa, akethukĩĩsya sound, akethukĩĩsya vocals, akethukĩĩsya mĩio nini, akamaster kĩla kĩndũ kyonthe vyũ. Naweza kwĩthĩa e vau, nũkũ conduct ta kwaya, nũkũ conduct yo vaa, Yeah. You see professional thaa ici. Ũkethĩa ona nũkwoni vala ũngeme, asongange kidogo vanini, wemwĩthĩa ũũ nũkũmũ, au na kĩndũ kũ kyethwa kĩ vani na kyaumia na kyetha na impact mũno. Yu syĩndũ ila international ikũnĩkaa, ambapo yu kwĩ vinya mateso, ndesikatika ivikia. Ũkalya stage ila nene, ila nene, technician ethaa kũya kũasa mũno. Na mic isu ĩvaa nĩmĩtwe kuma stage ĩkai mpaka kũya wĩsĩ, isu mic number one, isu mic number two, isu ngita. Yu akasetea e kũya. Yu wĩanyuka vu stage kũkwatanga mĩio. Pela cable tũmĩtaa snake. Snake, na yeah. Yĩkawa mpaka kũya kũla kwĩ mashabiki. Na nini kũya kwĩ mashabiki na mewĩte sound. Na ũse kwĩthĩa mũndũ ũsu kĩla kĩndũ kyonthe no master from there. Yeah. Ĩndĩ vaa kwitũ ũkona star ũkaka kũnanga, ũkona kuonia ĩngĩ mwongo akapĩndũka ĩngĩ kwa nini akambĩa tune. Akambĩa tune. Alafu ve kĩndũ kĩngĩ kyanzaanĩisye. Nĩ lazima kĩla mũndũ aĩ stage no ĩmwe na mwĩkũnĩte ũndũ ũmwe ngita no ila aĩ na mũndũ ũngĩ alika atambĩa ĩngĩ ũtune ngita. Ũngĩ alika atambĩa ũtune ngita. Okay. Na ĩvinda ya kĩmangũ noonaa ngita syĩtuniwa tene na akamba kũna kĩonjo na itĩiwa. Syoka kũkũnwa nĩ kũkũnwa ĩmwe mpaka. Okay, tuning ya ngita nũndũ kĩla mũndũ vala level yake wĩlaa nĩ catch yake. Kũtune ti ũndũ. Ndũkũna ngita ũtambĩte kwata ũkew'a yalika nĩ nini yaku. Ona ũndũ, no tondũ ona walika ngalĩ yĩ nzaũ, ũtaamĩtwaa. Ndũkĩlya ngalĩ ĩmwe na ũkĩlya ĩkĩte ngia namba thanthatũ ũsembete kũthi. Nĩwĩsĩ wambaa ũmĩtwaa, wambĩte ũmĩthukĩĩsya ngalĩ ĩsu yĩthi ata. Ũkalika ngalĩ ũtatwaa ĩngĩ. Okay. Yu ngita kũtune kwĩthaa ti ũthũku. Lakini ndũkakue masaa maingĩ ũimĩtune. Kya kelĩ, ũketha wĩna mũndũ wa mũseo wĩsĩ wamanyie ngita yaku yambaa ũna ũkũtune ya ovu. Ti wĩtha nĩwe band leader, nĩwe manager, na nĩwe technician. Nĩwe sound man. Sound man. Mpaka wĩsetie ĩngĩ ũndũ wenda. Yu vote, ndũona sometimes yĩtha ina confusion kidogo. Lakini yu ũketha na mũndũ nũkũtwamanyie ene setup yakwa ĩvikĩte vana. Na nĩlilikana, tumetoka mbali. Lilikana kwa mũtumia ũngĩ, friend yakwa etawa Mũli Loyal Tavern. Waandĩkĩa andũ ũkũtanu. Ngita nginya vala ĩtiũnĩlawa. Ũkethĩa nĩwaandĩkĩte namba siana ũna. Ũkethĩa yu ũkavĩtũkya kanii kaka kageni kaka kavĩtũka vau. Wakũnwa kĩkancho. New'a wethaa kĩganjo kwa nini Kakongo, nĩwanenge story. Kĩganjo kwa Mũli. Wathi ũkwate masini ou. Na wakwata, wesa kwĩsĩa mũsala, ũtĩ ũkaĩvwe mwene. Kwoou yu aetete, isu nĩ nthũku, yaĩ idea nzeo nĩ kwĩtha. Saa ingĩ nũndũ kũkwatanga, kwenanga i setup, i settings sya mĩio, levels sya mĩio, kĩla mũndũ ena ngitaa yake yĩw'ĩke nayo, ĩtete distortion, ũtĩ speaker syambĩa kweta ĩngĩ feedback, nini, ĩtĩ irritate andũ. Ũkona nĩ makũnangĩte, etha wĩ bass, no nũyole machine, ongela bass. Aya, ongela, nake solo, yua ya mũkunĩka, yua, tesya bass, yua, vena, vena conflict. Mbingĩ, lakini tũjaribu tika balance yo namo. O vailu. Kwoou, nini, ĩvinda yĩu, mwambi wethĩa nĩ ũnwĩkata. Nĩ wona atwĩka star. Yu na yu star ũkyaete thĩna wethĩa yu. Makaona yu kĩla mũndũ nake ina microphone ĩsu. Yu kũlya yu ona ũla ũnũkũnĩa solo ina microphone ĩsu ata. Ndũkũ wamwĩkĩe wa mai nini. Na thĩngĩ na yu na wamwĩkĩa ndĩtho ndũ mwana nela ya waya. Nũndũ ya mwambi yete ũtanu kĩtheu mana yoko. Na nduma kwa ũkũnĩte solo. Mamanthe ngitaa sya wireless, ĩndĩ kana uma na solo na. Iyo, bo, uma wireless. Uma na yoko na kũkũnĩte ũkolika. Lakini ĩngĩ, tajaribu ya, na ndima tita to control. Na tima tungo ilo bimeima. Ona angĩ taenda tikethĩa maendie makwa meaku. Nĩlilikanaa tendete ũkũnda tĩkaithĩa maingĩ ya mũsili. Aya aendie ku, na akwa atiwe mbandi ku. Anamwĩa ti mũtia tamwĩkĩa ngalĩnĩ kya lasima. Tivika feri, tienda inga feri. Avanga enda ĩthĩkya kwĩ feri, akwatwa imbovi. Enda sio. Mũsili ambĩie kyathĩ kya nini, ũmang'aa wake tene. Avanga ĩthĩkya kwĩ kĩw'ũnĩ, nũndũ ndenda ti mũtũnga Ilovi. Mũkuie vaa, twendete Ilovi akaine TV-nĩ, ala sio tũnaĩ vaa na kapita. Na twavika vaa Matundesi, ũndũ vaneekaniwe mistake nalikeile vaa twesa kwĩthĩa nũkwatie kasũva. Ĩndĩ twĩvika Katavu, vaa NYS yambĩĩa ũtũtonea. Twĩvika Thika ambĩĩa ũtwĩa tũmumie, tũmũtũnge, tũmũtũnge. Ei, we, maingĩ nĩ matata. So, experience yamo nĩ ndatĩto kwĩsilanga. Nĩ vituko ila tĩsilĩte namo. Tĩkavĩtĩla o vaa, tĩkavĩtĩla o vaa, na tĩkwatĩanĩa, nũndũ so far, yu ndĩsĩ kana, ti ndĩsĩ o vaiĩ, vai ũmwe nake wasya nĩ kĩndũ ta kũlany'a nĩ nake, kana ngavikie ũmũkosea, kana nake akangosea. No kwĩtha o, nini, ona ũndũ, ona family kũmwĩkosea mũndũ mũlea mũndiva. Nĩwamakũnaa makovi. Mũndũ aete thĩna syo talũngana na makovi. Nĩw'a ve ĩvinda ĩmwe ona Kasau wa mwĩ level ya kovi, thũku vyũ atete nini, lakini you know appreciate ya. Kasau ĩ, Kasau ninye namũlaũnjie nini yake ya mbee. Namũvangĩthĩsye kyaĩ kya ũlaũnji. Alekoti mindo ya mbee. Na yu after namũlaũnjie Kaseti ya mbee. Ĩ, kaseti ya mbee. Yu ndisoka ũtw'ĩka ngũmũmalĩkya, na ũmalĩkĩlasya. Nĩmũvangĩthisye. Nake ndendo atĩ ũndũ tĩkĩkara. Ala tĩetie nũnwendete competition. Lakini ndwayo, ti ũla ũthawana. Na yu ũseo wakwa, kana ũtanu wakwa nũkĩtha, nake ona takomana, angethĩa mbee nĩnamwĩkie nesa, ũndũ kandi amũmalĩkya. Ndetha vidio. Ndetha vidio discipline like a storm. Ambĩa namwĩkie nesa, nene. So, yu nĩw'a wela ingĩ mekata. Ĩla takomana mũndũ nũkũ appreciate. Wow. Akambĩa vala namumya. Nĩnamwĩkie nesa. Na nĩkyo kĩkĩtata. Kĩsasi naendie Moza na kuu mindoni. Na mwithi kuna kalabu ketawa Kia Ngai. Naona mwana talented ũnũ kuna ngita. Mombasa, Mombasa. Na mwithi kuna ngita, no mwana kuna ngita amayo na talent. Na ndarekodiete saizi? Na ndarekodiete, I think. Lakini mkuni. Na namwĩa Kĩsasi, eka yanangia bati, tamwikie, namwikie ngalĩ nĩ sitakwita na muziki nao. Na namwete Ilovi, toka na mwazi wa Mlolongo. Na noka namũpromote, ne thĩnĩ wa yo back. Nũnonie ena bidii mũno. Tathi dancing, ndimwĩkĩa vala prime time, vala thiwa kwalikila mastar. Andũ methĩa mwatika kakali. Na yu nake namwendea kĩndũ kĩmwe. Yu nake ĩla wĩkĩie bidii ĩsu, ona ta akũna kũna ngũ. Ona ũndũ endete. Aete namwĩa amanthe dancer. Kana nĩ mũsungi. Nĩwe wambĩe kwĩtha na dancer stage. Nĩwe noni. Nĩwe wambĩe namwĩa mantha dancer. Nũndũ ve dancer naitũmĩa kũu ilavu sya nĩnamũnenga dancer. Ona ĩla twaĩ na nini, twaĩ na wathi wa Mashujaa, masindano. Twĩ na Alfred Mutua, ĩla waĩ government spokesman, vaa Masakũ, nini, Kenyatta Stadium. Kĩsasi tiwe wasindie, tiwe waĩ namba ĩmwe. Na nĩwĩsĩ asindĩie ndanza ĩsu nũndũ andũ ala angĩ makũnoka kama kawaida na okie na ndanza. Isu nĩ nyie naĩ organizer yo. Yetawa Najivunia Kuwa Mkenya. Najivunia Kuwa Mkenya. Najivunia Kuwa Mkenya, nyie naũngamĩte Eastern Province. Ninye naĩ coordinator. Na nonye naetete Kisasi vau. By the way, asu ninye na coordinator. Nakwa ndiaetete akina Kiptoo, kina Faith Kithele, yu na Phyllis Mutisya, naetete nakwa andũ ma gospel. Yu nakwa ninye naetete Kisasi, na napush, napush, ta kuma kuna Masaku. KICC, ndipo ya finals. Keka nũlia, etha nũlilikana, ketha atendeiye vu KICC. Ninye naĩ floor manager ake, vate ndimonye kĩla nĩ. Ndavikia Kamusingi no. Ndiavika nini? Nũndũ nakwa ina manyie sili ũndũ vaili vaa katika ma judges. Itherero tu ma judge ya. Na mũnene nake, na nĩ na Katana. Mũnene Nyaga kwete. Mũnene Nyaga. Twaĩ na Katana the Mushrooms, Mũnene Nyaga wa Nation. Na Mike Margaret Waitherero. Yeah. Yu nĩ manyie ũndũ me, kĩla meenda na timing is very important. Na kwa ine yu Kisasi ata ite ngite no na mayo. Nũtonya itha ichao. Ite ni. Yu namwĩte wona na ũsingi no. Ona thandu minete kĩlungu kĩu kya ni. Lika mũthenya na mayo. Tathi mindoni, KICC. Ndanza syake isũngĩte, isũngĩte. Ĩla noonie mataimu nĩmekĩte na mũsingi no. Kaka wethukĩĩsya waziri ndo unathela nini ya katatũ. Athi climax, alika mayoni. KICC onthe ya ambu, avĩta. Nĩ wazindie KICC? Ĩĩ, no atuke namba 1. Ya, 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 ya. Aki ya Mungu, ona ku legend. Tuwe celebrate Mashujaa Day, yu ĩsyĩtwa yaku twaĩlĩte kũvotia, ona ku kanewe award ya presidential. Na nini wa mwana kwa na Kisasi nũnĩ appreciate anumbia, bana na kana Shujaa. Yeah. Nakwata kĩtao lingi sana namo. Tũsonganĩte. Na nĩkyo wona yu idea ya kwĩtha na kwa na vandũ center teno yu, Miami, twĩtha na center teno. Ona natavya nini, wife, nĩ kana wĩthĩe andũ asu nĩngwĩwa vala naĩlĩte nĩkomanĩa namo. Na naĩle matetheesya kũmokĩlya. Tau wala itambia mokĩlasya kĩla weekend mpaka tetha kĩndũ kĩna kĩondila wanamuziki. Tĩmokĩlye. Na ala mataoneka maimitiwa na mana nĩ mashabiki va Miami matu. Nĩ natũnga mindo ĩsu. Onthe nĩkũmatũnga vaa, nĩkũmokĩlya onthe. Nĩmeũsyoka, ona ala mekĩ, na ona ala mokĩte upcoming. Ona ala mastar, ala na mastar. Ndia Kasawa sija kweta yo namo. Maima, ti nyina mũnenga ngita mindoni Miami ya Umoja. Arekodi rekodi ya mbee. Noka namwĩa, "Kongosa ngita iko nayo nĩ Ndani." Kijana Ndani Malili. Kanenga Maima Charles. Onake Malili ayo Mombasa, Kilili ayo Mombasa. Ĩĩ. Ayatiwa noko. Ayo ũsu ndiĩsĩ ũndũ wa kĩla kĩsu akitio mwosa mindoni Masako, aikũnĩa kĩlavu kya vava kuna Marikiti. Na mwete Ilovi. Nĩ complex, nĩ kana oke Masako ambe promotiwa nĩ Sokomoko. Ai akambie nini Mombasa. Mombasa miaka mingi ya. Oki, okita na bandi ya Kativui. Oki, okuna solo Kativui. Akuna solo Kativui nĩw'o kweli. Auma Kativui nĩwaendie Masako. Masako. Na kwana Masako nĩnethĩa, ai, kuna mbathi nzeo, ngiwa nginya kuna sya Les Wanyika. Na mwa vaa ukitana kiavo. Na mwosa vu na mwete indi Mlolongo Connection. Connection, yeah. Indi amanyĩkĩa vu. Ndezi. Athi Sunset yenge. Yeah. So, yu nini, yu Maima nake ayambĩĩsya rekodi ya mbee, oka Miami nĩ manager vau. Ngamwosea Ndani, ngita ya Ndani. Nũnake none na bidii mũno. Ngamwĩa alike vu akũne. Ona kũte andũ veivĩla nthĩ, ona thano kasi ti Sunday. Ngamwĩa Sunday ĩla ĩngĩ ũkavaa ũkangũnenge ngita ũkũne. Akakũna. Akakũna piũ vau. Waona full band ĩkũna one man nini. Nũnakwa nĩona kĩmwana kĩna bidii. So, akate. Yu nakĩtaa kũmana nũnĩ appreciate anũmbĩa. Nĩnamwĩkĩie morale ya kwĩkata. Sasa, kũu ingĩ nĩnĩsilĩte vala mai. Yu nĩthaa nĩna ĩla idea nĩwetaa vaa mbenchinĩ ya kwĩka kwa kaivu kwĩtha twĩta na museum ya wathi wa Mũkamba. History ya wathi wa Mũkamba. Yeah. Na twĩka collection ma records, ma syĩndũ syonthe syatũmĩa, ma uniform mekewa na Kakai, pisa tũka collect ila Kakai waethaa na moi, vala wanengeawa ĩla mĩio. You see, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu twa kaivu. Na yu, I believe, tũka partner. Nĩ kuma na kĩndũ kĩu, na no tũkyambĩĩsye kũu. No tũkĩke, lakini kĩla natonya kũ advise navo vau, o sili nĩ ũsu ya wanamuziki. Na othĩa na ati make sure, kana make sure. Na ndũkaende, na kwĩ, ndiambia nĩ kwĩ, ndũkaethe wĩ na ũmwe mũtendũ. Kana ũkwatane na ũmwe mũkovo ũlonge. Nĩvu na wĩthaa wananga. Sure. Onthe methe me your friends. Nũnũenda ũtũmĩa kĩla ũmwe. Ati kũmũtũmĩa nũenda ũmũtethya. Tasiu. Nũenda ũtethya kĩla ũmwe. Ndũkethe na ũmwe ũme na ũlonge. Na nũndũ wa me kick. Ndakokea kwĩ ngania mũthũku mambe, mwĩkala wa mambe ngania kĩte. Yes. Yuju na andũ kakũne. Nena experience ĩu, na vala vangĩ, nena mwalimũ vaa no mbundĩsya maũndũ asu. onthe methe me maku. By the way, ona aũkosea ũnĩ. We, nĩnakomanĩie na Katũũ Mombasa ĩ, na namwĩsĩlya o vandũ vangĩ tũthooa itheka, and then Kĩtũũ nake ona nĩ na Katũũ. We, anandetheie thĩna. Nĩnesie ũmwete o vaa, twoka twekala nthĩ namweleesya. Namwĩa, "Hapana, by the way, we mbona onaku ndũnangũnĩa?" Katũũ nĩwe nangũnĩie simũ ambĩa Mombasa, na nave nĩkwĩtha nĩ Mombasa, na nĩendete, na nĩnambatĩte, na namũnenga lift. Vai big deal. Onaku enda tũi Mombasa, ende ndonavya tũthi. You see, kĩu kĩu andavya nao nĩkyonete, lakini. Ĩĩ, nĩkĩ, na wamanya ala meũvĩtani, meũkosana, mantha ũndũ meũsyokeanĩa. Ndũkakwate, ndũkateki side na ũmwe, nĩ mũvoyo ũngĩ. Ndiũkĩtaa mantha ũndũ nĩ kana ndiakwĩa ĩ. Tene wĩsĩ vai kĩndũ kyeetawa extravaganza. Extravaganza ĩno ya kũkũna wathi vamwe. Kweesikie wathi ũkũnawa kĩla mũndũ e weka. E weka. E weka, e weka. E weka. Vae, ũkew'a, kwakũlanaw'a ĩ, mbandili itonya ũthi stage ĩmwe ata. Na extravaganza ya mbee ya kũkũvulany'a wathi, ta myambĩĩtie na gospel. Ona ndyambĩĩte kwa mbandi, kĩla mbandi yethaa ĩkũna, ya kũna wathi yoka. Ona ĩvinda ya Kakai, enda history, ndũkethĩa vandũ Kakai mashare stage na Mwambi vamwe. Aĩ ũkethĩa mbandi syĩlĩ syakomania vandũ vamwe. Kwa hiyo nola wathi wainĩtwe twĩtĩtwe mathaũnĩ. Yu, alafu yu na Kilimambogo na Kitanga nini, kana yayo wathi wayo tungi. Okay, etha meza utuke mekũna vamwe, ethĩa ita kĩndũ kĩetũ kĩ masindano. Ti kũ perform, mwĩthĩe mũkũna vandũ vamwe. Competition, yeah. Thiĩ competition mwe ũtana kũta vamwe, lakini kũkũvulany'a ĩndĩ mwĩthe programu-inĩ ya mũthenya ũmwe vamwe, ndyaĩkw'o. Ya mbee ta myambĩĩisye 1995, 96. Extravaganza ya mbee, tamĩkũna, yaĩ ya gospel, tamĩkũna Winda Highway Motel na kina Masanduku na yu ta combine gospel musicians, mae kũyũ nini. Yu yoneka, no fashion yoka. Kasanga mayo. Kasanga na kĩta ndalika ngalĩ isu syoka baadaye. Oh, yeah. Kasanga ndaoke zunda vito kuna nini. Nũndũ extravaganza ĩla ya mbee twandie twĩ na Kasanga ya Nyayo Stadium. Twĩ na Mary Wambui, twĩ na Ĩsu yokie ĩtina. Mary Atieno. Mary, ĩno ya Mary Atieno ya nĩ Bernard Hotel, ĩvungiwe wa Mio State. Ĩsu yokie after tambĩĩsya ya kũya ĩndĩ, ya Kasanga yokie ĩtina. Nĩwe nĩkwamenyĩkie kaĩ andũ ano makwatane vamwe, na maka perform stage ĩmwe. Ndakwatania. Kũu nĩ andũ asu, ĩla na walikanio ũthũ no mũvũla ũngĩ. Nũĩsoma nindi yonthe stage ĩmwe. Na mala maingĩ, tiwe methaa mayũka kũkũnĩa wathi, kana tiwe mekũ entertain. Nĩ mashambiki. Na nĩwĩsĩ shambiki ndesĩ mũtĩsya ũndũ ũkosane na manyanga. Yu ũtomokilye yu bench kwa ngelekany'o. Makasya bench ĩsu nĩenda manyanga ethevo. Nĩ mashambiki. Kana bench ĩsu nĩenda mũtĩsya ethevo. Naku mũtĩsya ndũkwatĩana na manyanga. You see now? Ona lose. Yu enda ũkamakwatany'a ũndũ kĩtheka. Nĩ vai ũmwe ndathũkũma nake, as we are talking. Na vai ũmwe nĩsa ũkwatany'a nake ti ũla ũngĩ. Wamekĩa me onthe mesethĩa naku wĩthaa wĩ neutral. Na iye mangosea no mangosea, ona angĩ no nĩmanenga mbesa makavorũka onasyo. Na nye ndivindya. Angĩ makoka makananga wĩa wakwa makamilwa. Ngavukusa. Na ũnĩ anga. Ũnĩ, athũko tikwatania. Ndimwĩa tithũkũme nĩngĩ tinyo ine mashambiki. Mashambiki makwĩtya. Nĩnĩsaa kũnĩwa simũ na andũ ma ilavu makambĩa, "Mũtĩsya, nĩna wa mwingĩ mũno vyũ. Nĩnganie, ndĩnamwĩtie va, na print mathangũ, noosa maema, nongela athũkũmi, nathooa nyama mbingĩ, nathooa ĩloli mayoki." Yeah. Kumbe mũndũ ũsu etetwe wĩa vandũ vangĩ, nesa kũmwona positani vandũ vangĩ, na alea kwĩsa kũka. Yu nĩkana na mũndũ atanenda mũndũ wa kotini, nini, ngamwĩa, "Yeka ĩ, maũmantha mũkwatĩanĩe." Mũmanthe thĩna ona ĩmwe ona mwĩkata, mwĩsovu ĩngĩ mũka mũsyokee kyathĩ kĩngĩ. Ndiakwĩa ĩ, andũ aa mai vituko. Ethanye, okay, ndiakwĩa ndiwetaa mũndũ stage. Nĩnĩlethwa na mbandi nene, ĩvinda ĩngĩ, connection ya Mbagathi. Na my friend, okay, no nĩwete kũkweta kwa thũku, nũndũ nĩ experience. Na Ken, nakaema ũka stage. Na ema ũka stage, kwacha kungambuka ngasya ngalĩ yake, yumwe miuke yonthe, ĩla yaĩ, ĩla Volkswagen. Ĩla Wanzanze. Wanzanze kombi. Ĩko mimi kwanza. Na ngai polisi ngandĩkĩte ndanoka. Ndanoka na mashambiki mama umisya nzeo. Nakangũna simu, natika nena, akambia nganu, aendia wethĩa mũndũ mauni nini. By that time, nililikana kwanza akĩtie ũtũma lawyer, Chatha. Nini, etawa Cho Mbaluka. Chatha Mbaluka. Akĩta mũndũ mautuko deal nake. No kata namwelezea thĩ, kweli ve makosa. Na tewa niona kenyu nuko babo mwingi. Yu ndiaosya nĩkwĩtha nĩwemie kũka. Mashambiki aya maetie thĩna, aetikosane. Ata no tũthoko maĩ. Kũu na kwa yu isanga imwe sya live ya music. Ndũlea ũsyĩthĩa, lakini ndũkua ta we enemy. Na ndũkosana na mũndũ ũsu nũndũ naku ũkavika vandũ ĩwe, nĩngwenda ngania, wĩmwĩka ata? Na yu naku ũtwĩka ũyu wasya ngania ũsu mũthũku. Naku ndwĩthwa wĩ business-inĩ. Ĩĩ. Kũu ũsu nao nĩ silingi wĩthaa nĩ maana mũno. O ũndũ ũmwe na atangasi. Nũsĩ nene ũvoo wa mindo wa wanamuziki. Art yonthe, ona atangasi. No meo nthĩnĩ wa art. Ona meotavia ũsyĩva. Ti nĩ mwasyo. Meotavia isu. Lakini nani manakosana na muziki mũno nĩsie kwona mambĩĩa ũkeũkanĩa ene kwa ene na kĩndũ kĩti kĩseo. Ti kĩseo. Na chucho ndatetikila. Maĩle tha maikwatene, una kiwĩsĩ, yu ana wĩ mũtangasi. Ũkewa suo mũno ũthi studio. Nũthi studio no yĩka atĩ, no ikũna studio pate wathi. Ndwĩka atĩ, ĩ studio ĩkĩta ũboo. Ũkajaribu kĩmĩndĩ ũyũ kũna studio, ũtena, pate wathi endee vau. Studio syĩkĩta ũboo. Kũu no need mwanamuziki. No kethĩkĩe wĩasya ndũkakũna wathi angania. Maana no we wongela adui naku o wĩ mũtangasi. Nũndũ ala onthe me mashabiki ma mwanamuziki ũsu walea nĩmatw'ĩka adui maku. Kwoou kĩla kĩthaa kĩ maana, balance yonthe, mwakosana, neenany'ei. Na mũiso vena, na nyie na teka kosana naku, nĩũmanthaa. Vala wĩ ngũlya, ethai na ũkoseie ndeke. Ndeke, by the way. Ndeke, nĩ mũndũ ũla wangoseie mũnango, ngati. Ai, asangasi aingĩ methaa meona tũthĩna nũndũ, yu ta yu twasye ve mũtangasi tũtew'ana, amwe tũtew'ana, ngaproduce ya mũndũ, kwa mfano, ngaproduce ya mwanamuziki, na ĩmanya ninyie nĩmũproduce ya, maybe no wĩthe wathi ũsu ũtakũna station ĩsu, na kĩndũ kĩu twenda kĩthela. Kyaĩle ũthela. Tabia, si tabia. Nũndũ yĩla wavanga nũe nũima. Aethelethesye ima andũ meana elĩ. Nũima mwanamuziki ũsu ũnũina ũla wĩthukĩĩsya. Na nĩwaima shabiki ma mwanamuziki ũsu, maĩle me vata wathi ũsu, maĩle ta mamew'ĩa ĩla we wakũna. Nĩwamaima. Yu amũtethya na kyaũ. Na nĩwasyoka aima kambuni ĩla nũthũkũma. Nũndũ na kambuni ĩsu ĩvo mũsaala, nĩ ũthũkũmi mũseo wa ata. Etha nĩ sponsor siwete vau, nĩ sponsor vau nĩ kwĩtha wathi ũsu wa mwanamuziki ũsu nũkũnawa va. Yu athũkũma ata ũyu ũsu? Akĩta kwana. Athũkũma ata? Ndio ũndũ ũmwe yu va Miami. Ai customer oke, ai sumo oke anywe, athokoanie, athokoanie. Nĩ mwĩ ũnĩ ndũkoke. Ndaĩle ũtĩkekala nthĩ tĩkasikosaĩla. Kana wamwona ũkasya umalwe. Yu athũkũma kyaũ? Maimana asya numalwe, lakini tunasya tuma ndona pake manya. Na ambĩa mũtĩsya mwa, nyina nayo na iteisya kwa tũmina maũndũ. Ya, na kũmina. Na by the time, by the way, nĩna kyathĩ kyakwa kya matukũ 27 there. Na katika matukũ 27 va Captain's Lounge, ĩla andũ nĩũka kũlaunch channel kyakwa officially, nũndũ kĩna mashambiki maingĩ na bench nĩ nene pia, na andũ nĩmekwenda kũinteract, na nĩmekwenda socialize. In fact, ndĩta kũmaete vamwe mashambiki. Yeah. But nĩwonie ndokita ũndũ wĩwie mũyo vaa, na ambĩa, "Mbikie vau, mbikie forum nĩsi na ngoka." Na nĩsi akoka. Ngoka nake kamwete. Nũndũ wa ũu, yu Maima nĩwe guest. Okay, ala maketha maina vuvu nĩ Ndomeo na Mũsila, lakini the guest singer no nĩ Maima. Nĩ kana nonie andũ kana we are friends. Na ona twetha twĩ na kamushikili kidogo, no kĩndũ o kya kuaddress na kĩvĩtwa. Na ketha vanaendaa mũno nĩ wĩtha na ũkũnĩie Manyanga ngamwĩa, "Manyanga endo nene na Maima." Tũrũmina maũndũ. But he came ona tũta na mwakosa, yu ene yu kila, yu takwa kila jeti ndugu, yu ndi nĩ mindone nĩ Transami. No kĩna invite mũndũ wĩtawa Kilinga. Mũrutu. Okay, nĩ wetene. Na mu invite oka. Na mashambiki o ama mananga, ama mwananga. Mamũyoke, amilwa. Ĩla wandie stage, aemwa nĩ perform. Na nĩ mwĩte na mashambiki meva. O mashambiki mandete thĩna. Ũtweteie mũlevi. Na no mamũya chao. Tiko, by the way. Mamũyoke. Aemwa nĩ kata. Na mashambiki kũinganĩthya. Kwanza ve mashambiki meva Facebook, meva Facebook, ndĩsĩ methaa maite kyaũ nũndũ. Yani ũkona makũnathĩtie andũ mana, makakũnithia andũ mana, makakũnithia andũ mana. Yu tene ekalile, esa ngũnĩa simũ nĩwe mwene. Ambĩa Manyanga nĩsĩ nakosie. Na ndeke. Na mũnyona nakwekeie. Yu ngwetwa vanga kyathĩ kyake oko vaa Miami. Nũkũ vaa soon. Okia furahisha andũ. Yu kekaita nĩtakosanie kwĩ, na ndi maybe customer imbia, twete mũlutu vaa. Nĩnambĩa, nĩ time yomea, nĩnamwĩtĩte aemwa nĩ perform kwakwa. Nĩndaĩle kwaka perform andũ, nakatanĩthya mashambiki. Kũu yu encourage sya wanamuziki. Ti advisable. Ndwĩsa ĩtĩkĩla ũkakukana namo. Nũndũ ithela. Na wĩkĩle kuanga wĩsanga akĩtwa kũtunga wathi. Na kuambĩĩa ũkĩla wambĩĩa kara. Na ndaũtunga wathi mũseo. Aya, nye mbathi ila natunga, ndi wathi natunga mũthũku. Syonthe ndungĩte mũseo. Ke no ngwetete. O koseo. Maima no ngwetete. Akambina. O koseo anasyoka na ina ingi Miami mara elĩ. Ketha ita Ũla naisya tũthima tu. Ĩno nĩ wathi ũyũ na ine yekele tuketata nĩ Liz. Tũthima tu. Lazima kaita nĩtakosanie nĩwina vandũ ve wetani wa manyanga. Kwoou ĩ nini, ĩ balance ĩthaa ĩ nzeo. Sili ila ũyangũlya, ndũngũlye sili sya wanamuziki. Na nĩasya vu naku na ũsomethya ũtosha no. Yu ndini na Nĩ klasinĩ, yu nĩ klasinĩ, nzomete, nzomete. No ndenda kwosa notes. Yu ndini na. Yu ndini na, yu tayu kwa ngelekany'o, yu no kava. Jamie Lovi no koku. Aingĩ ala ndũmĩte kũ, nĩthũkũmaa namo kũ. Naumie namo Ilovi amwe. Na noka ndithũkũma namo va. Yavika enda ũyũ vandũ vangĩ. Ũyũ mũfree aithie yĩkara. Ngenda. Nakw'a ũiendeea. Na mũinakosana. Akathia, wailo vanga, ndwele kĩa ũthũ nake. Yu vata ũmavika vandũ ĩ, akaenda ũsyoka. Ũmwe ũmwe no welcome. Ũko mũthũkũme. Nyie kũmatangimia nĩ MCSK, nĩwĩsĩ na mathũkũma MCSK myaka 8. Na kũkimwa kũla nakimwa na vai ũndũ ndaĩwona ngewa rembo sya Kitengela syonthe nĩ syakwa. Ngasyoka ngewa nakĩte ngolova Kitengela na mbesa syo. Oh, pusi. Na ngewa ta mũthantha ũmwe mũnene piũ, na ona ũmũnthĩ twĩ ndũũ piũ wĩtawa Chopa. Ũũ ĩthe ya Kĩmondolo, wa kiti ya comedy. Mũthenya ũmwe ambĩa enda nĩmũshutie wathi. Amini nĩmũshutie comedy ĩsu. Na nyie namũnenge kamera syakwa mana, namũnenge mũndũ wa ũshuti. Na nasyoka namũnenge venue, venue ya mbee namwĩta vau ovisinĩ MCSK, twakitia vau ovisinĩ. Kwanza twailie kĩvĩla kĩla kya CEO. Na yu ambĩa mboni ũndũ yu akitie ũndũ ũthĩnĩte, ũkĩte, umĩte mũsyĩ, kwĩna thĩna, nini, nini, na nĩwĩmbĩw'aa redionĩ na yamanya ĩla ngũka vala ve director nĩwatetheka. Twauma vu twaendie Kitengela, naenda namũvoya nyũmba ya mũmerũ ũngĩ. Mũnyanya wa mũno vyũ wakĩte nyũmba ya ngolova na compound nzeo. Vau vetawa kwa Machoka, vala vekalaa Machoka tene. Namwĩkata, na navoya mũtumĩa ũsu Prado yakwa. Na ya Mondolo noka namwĩkĩa kala kasiendani kakwa, twathi twavika vau nyũmbanĩ ĩsu, navoya Prado, twakiti nayo, twakitia vau nyũmba, nyũmba yakĩtwe ilĩ ta ii sya Nigeria. Yeah. Ai, na nakua Kĩmondolo nela Prado, twai twakiti twosa kilivu, ndĩmũia stage, ndĩmũnengele nasyoka namũnenge, namũnengeli. Pande, ĩtawa pande, ndũvetae syana. Namũnenge, na yu namũnenge pande, ndamũia stage enũke. Ĩka video yauma. Ai, ũmwe nowe Kĩmondolo kwasya, we Mũtĩsya twĩthĩie akĩte ngolova, ekĩte ta, ekĩte ta. Na navo, nao election nĩvikie. O kaĩndũ kau kambũie nakũniwe Embu, kũvika Embu, nenthie mwana ũsu ekĩte jacket ya manyenze, wesĩla atembiũlĩlya manyenze, wĩte kana nĩ mũkiite, ani provoke tu. Naethĩa jamaa ũngĩ mũnyanya wa Sanduka, athoiwe ũkĩ, aumya sati. Director ũsu aete mbesa sitũ, twenda ũmũvũa. Aina twoka twamina election. Nanye nauma na nakwatie maũndũ makwa. The same, same people no mambia, "Ai, mwa Mũtĩsya nĩ pole, mwa nĩtwakengiwe kũmĩte, twĩte sati, twĩte." But anyway, isu nĩ all life. Nakwĩa ĩ, ũkũneenea maiĩ mokũneena. Ona wĩke nesa ata, we mwanene. Ona wĩke naĩ ata, lakini we wĩsĩ ngoonĩ yaku kĩla ũkwĩka. Wĩsĩ ngoonĩ yaku ũndũ wenda kũmeka, ũmekaa na roho ĩmwe. Na nakwĩa ndũkaa make mistake ũkwĩ grudge nake. Nũndũ artist wonthe, nakwĩa ĩla ĩngĩ nĩ kĩpawa kĩthaa kĩ special kwa mũndũ. Na kĩpawa kyu kĩthaa kĩendeka na andũ angĩ makĩtũmĩe, kana kĩmatanĩthye, ta siu. Na yu naku ĩla woka wethova na kwĩkĩa tũ grudge, nũĩ limit, ona kwĩ life yaku. Ũka limit, nakwĩa, yu Miami nũke nasye, nĩnakosana na mwanamuziki mũna ndakaina Miami. Yu, nĩndonya ũleo ũmũnenga mwana vaine. Na sio ũsu elethei na ova, akaitha ina vangi aje. Na itha, aikwatwa mũsala, iko lazima ine Miami. Lakini nake customer ũla ũnaele ũka Miami, nũndũ wake, ndoka Miami. Ũyu ũla wa lose no. Tinye. Nũndũ customer ũsu, ũndezi kũndũ tikosanie na artist ĩva. Kwa timu ndisi. Aya, nũnoka vathi nĩ bench. Nasyangania aili na aili na aili mwanamuziki mũna ekĩte na ekĩte na ekĩte. Yo already. Eo mashambiki make mevata nake. Simanya onakwa nĩmamena. Nĩngĩ ndivua mũndũ wo. Kana tinene ũthũku wa mũndũ wake. Ndio. Nĩwĩsĩ kuna kwenda. Nũvatavia ĩvinda yu, ai, nĩwĩsĩ na kwenda mesi atwangi. Ĩvinda ya Maima, uwe komate mashambiki mokie maneshambulĩte, mambuma, mambuma, mambuma. Ĩndĩ Ngai apologize ũndũ kĩu wekĩte. Apologize. Ethikĩĩsya. Na yu, o eventually, o ũndũ maũndũ maendee, ala andũ maũnuma, nye ndiauma, ndamauma back. Na twambĩa ũneena, na yu ũmwe twoka inbox, tũkaneena, tũkaneena, ngamũkũlya ndĩ we, yu thĩna nĩ waku, we twambĩa, ngame, twambĩanĩie na Maima tene, kana ina kaũ witũ, inyuĩ mwĩ mashambiki, ithyĩ twĩ artist, na ithyĩ ũndũ tũkũna. Na eventually twatuma ndũũ ndũũ namo. Yu onthe twĩ ndũũ namo piũ. Yeah, yeah. Kwanza ngamu piũ kabisa. Na mekalaa mambatĩte na nĩmo andũ ma mbee kũkomendi syĩndũ syakwa ona Facebook, nĩmanĩkwotia, makanĩtagi, manenete. Na share kabisa, wetha nĩ ta event ta ĩno twĩ ĩĩ, ĩno ĩ ya Kamba Legends. Mwana ũmwe wĩtawa Boaz, kana mũwete na ambũa mũno vyũ. Ati ashaie group vakuvĩ 20 na kĩndũ. Anĩtagĩte yu. Yu keka nĩwasyokie na kuma ũkima ũkakasyoka kwenda ũmakima ĩngĩ ũndũ makimi. Yu thaa twikie mũkulu ya. Makima nũndũ vai kĩndũ tũkũlania nĩ namo, vai kĩndũ tũtanĩte. Ĩndĩ ona yu kana keka emotion. Kana keka wasyokie ũkaendeea na ũvũa maima. No maendeea na ũmantha kũ attack, kũ attack, kũmũzuia, kũmũzuia. Na maimũzuia yo na kũ advise. Memũzuia na ũkũvũa nĩ kana mekara. Ma revenge. Kĩlo ika. So, lakini yu wamba balance, ona family, ona ĩla akosana family. Mamũkosana. Mwĩkala nthĩ mũkakanzaili. Artist nĩ ndatĩte na that spirit. Ona ma gospel, ethe mwakosana mũndũ. Ĩkalai nthĩ. Jadilianai. Mwona mũitonyana, ĩtai atumĩa, kwĩ atumĩa me okw'o. Andũ matonya ũmwĩkalya nthĩ. Makamũtaa. Makamũ advise. Ũndũ mwĩkala. Nĩ kana tĩkanange kĩwanza. Nĩona na izi kwanza keka nĩ mbesa, namba ikia seminar va, ngeta artist onthe. Na ndimetea mũndũ oneena namo. Nakwa nĩ opo. Na tĩneena namo. Tĩmatavya ũndũ kwaĩle ĩkala. Na kĩndũ kĩĩ kya kũvũa nayo, tikyo tũneenea, lakini ĩsĩ kyoko, by the way. Kabila ila ingĩ ta ĩkũthũ iko. To be frank. Iko, kwanza zimetha mezi usapoteana. Pia kabisa. Nakwĩa atĩ ambĩa extravaganza. Tambĩa sya mwana wetawa Paul, sasa mwĩtaa Chau, arekodi wathi. Ela arekodi wathi, avanga angĩ methi mũsupport wathi nũsu yake ai launch. Kũu no moke maka perform mbathi syoo Chau. Po. Na moka. Ekuthi metha mesi wa rekodi wathi, nĩ moke mau back. Na kwa hiyo, yona, kĩndũ kya mbee nambĩa ũsenga yu, kĩndũ kya mbee andũ asu ma gospel, pe ũla, pe John Ndung'u, pe akina Paul Ndung'u ũsu, pe kwa mato mule ni kaino ngui. Maikatha katha na yu. No ngwe kia Kilemba. Kilemba nĩ Eze Ndung'u. Eze Ndung'u, ya. Eze Ndung'u, ũla wathi wa kwĩw'a wega. Ngoro yakwa nĩ nakena. Ya. Ngoro yakwa ĩkatumatuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Bas, nĩ yu tondũ wa Mwathani. Yu wathi ũsu, ai launch wathi ũsu, alaunchie kanisa ya Buruburu. Na yu, ĩla naendie, nethi akũnĩawa na Emoro. Kwanza akũnĩawa nĩ squad ĩno ĩkũnĩa andũ vau kwa Kanyoto ndanzi. Nake we nĩ wa gospel. Bas. Na ekĩte postani vai andũ mpaka ona ma ndanzi na ma nini. Na yu nĩvo noonie kũyũ mũndũ wa gospel atĩka kĩndũ. Ũkona maposta mausie mpaka andũ maini ma secular onthe mevu, onthe me in one thing. Lakini Ũkamba, ai, vai mwini wa ĩvinda yu aĩ wa gospel etĩkĩla kwonekana postani ĩmwe, ena nakwĩa yu kĩu tĩambĩsye na nani, ene etawa Paul Njoroge. Paul Njoroge, Paul nĩ wa maitũ. Kashero, nĩ Kashero. Nĩwe yu ngũlikana othe na we wa mbee kũliko ni. Na wothe nĩ ma back. Ĩndĩ ũmũnthĩ, wetawa ona ndonyo ya tũ. Ĩndĩ yu ona ũmũnthĩ. Ona ũmũnthĩ, ona aini aa maitũ ma Ũkambanĩ. Ũkethĩa mwanamuziki ũmwe wĩna ũmĩisye syĩtwa. Na i record, na itw'ĩka nũnũenda ũla ũji wathi ũsu wake. Vai ũngĩ wĩ syĩtwa ũkavo. Yu kwoou, Akamba keka nĩtĩtha tĩtethani ũkethĩa. Etha ĩnĩsĩ nĩ na star. Ndila ũji mindoko star ũla ũngĩ akwa kakwata kw'oko. Aitĩtha atongela ũshabiki. Na wathi ũsu ona nĩndũmĩasya market mũno, andũ makasya, "Iya, etha ngania ĩvo ngania ilaunch." Wathi ũsu waĩle thaĩ mũseo. Etha ngania ĩvo ngania ilaunch wathi wake, kana airelease wathi wake, wathi ũsu wĩ mũseo. Na andũ maiw'o. Lakini ndwĩsĩ chuma yĩsĩ, nũndũ nĩ waka ũsyokie. But tika ma advice, o kĩla nzĩa yoyote ĩla tĩtonya kwata. Tika ma advice, makakwatĩanĩa. Wathi ũsu nĩsĩ ũtindĩa kwinwa andũ makwatĩanĩe, makwatĩanĩe. Lakini tio mesa ũvikwa ĩvinda, maisa ũvikwa ĩvinda makwatĩanĩe. Nũndũ yu, wendaa kũĩma mũũnda ĩla wĩ na ia. Mũndũ ũte na ia ndũlikaa ũĩme. Lakini nũndũ mũndũ nũlikile thĩia yu. Nũndũ vai kĩo ĩkwetwe ĩka kumangana na ũtũngĩthania na kũkitana. Yu nĩ thĩia. Tũkwenda ũtũũtĩa. Nĩtũũrĩmĩa. Nĩtwaĩle ũlika tĩkaũĩmĩa. Tĩkamea kana ina kĩ. Ona thamu atangasi, tĩime. Tĩthe tĩ example nzeo. Na nĩasye mũndũ wonthe wa ĩthe heart, etha ti nye nĩw'aa ũu nĩ nyoka. Kanini kala kaseo kaka kalika nthĩnĩ wake. Ũkethĩa ĩvinda yote wĩ vandũ, etha nũenda kwĩka kĩndũ wrong, nũamba kwĩkũlya, ala mambene nao vau around. Ĩtawa conscious. Conscious. Etha no ndonena kĩndũ, ũkamwĩkũlya kĩndũ kĩngĩ ũnena kyo, ala makĩw'a nĩ meana. Na yu na conscience isu, nĩvo ĩla ũka protect. Ĩ nini ĩsu yaku. Ĩ conscience yaku nũndũ wa art ĩsu wĩ nayo. Either wĩ mũtangaasi, wĩ mwini, wĩ comedian, wĩ waletha nayo. No imĩsũvĩa, nũndũ wĩ public figure. Lakini ingĩ tio meũmanya we. Nũndũ ineena nasyo nĩsyĩsaa kũvika vandũ ikavika too much, too much. Sawa, nĩ pa, pa, pa. Na kĩngĩ ndwĩtwa wĩ young, nũkũa. Na nũsyaa, na syana isyũkĩte. Sive syĩndũ ũtonya ĩthwa ineena kana ũyĩka. Ũkethĩa syana syaku na syĩkũlĩte kĩĩ kĩkwa no ndadi. Ona syo mbene ũkainenga thĩna andũnĩ. Ũkethĩa syĩ andũnĩ ala angĩ nĩsyĩkũlĩ, ũwĩthĩa kana ũla wambaa ona, kana inyake na ũla new'ĩa yumangana. Aya, kana ũkaumiwa vandũ, ũkaumwa, wĩ artist. Ũkethĩa syana syaku syamanya syĩndũ itesĩ. Na ingĩ syĩ syaw'o na itesĩ, we nĩsyũ believe. Kaĩ we mũtĩsye, ĩthe ndadi, ailiu na ti thatĩsĩ. Na kĩtĩkĩ wa mũtandao, naw'o mũtandao ndũlawa na itumaa. Na iyumaa. Ona family yaku na ma relative maku makaaminĩkĩva. Makaaminĩkĩ, nũndũ ve kĩndũ kĩaminĩawa mũno kĩtawa media. Nĩnakwĩla nĩnakwĩa nĩona media yaweta kĩndũ. Ĩkaweta, nĩwoanie. Kĩla mũndũ wonthe ĩla ũamini nĩwoanie. Na maĩsĩ kana ve kĩndũ kĩtawa investigation. Yaĩle kwamba kwĩsa kwĩkwa nĩwowaie kweli kana ndwawa. Kwĩkawa kĩndũ kĩtawa character assassination. Lakini yu, ĩla ũweka kĩndũ kyaku kana ũnene kĩndũ kĩilye o mũthemba ũsu, ĩmba ĩkũlya later ũkethawa. Ĩla umala ala ũkomana namo mekwosa ata, na makwĩsĩ ata. Yeah. Na syana syaku ikakuelewa ata? Na ala mesaenda syĩndũ syaku. Okay, nĩvokĩte vakavĩndũka. Yu, na kana o nĩnene. Yu ta ana muziki ingĩ mokĩte maosete makona. Masyokete makona. Wathi ta wĩ stage, ũtaumanĩte ndwĩ na shabiki. Ya, no umana. Ona no wathi we no oso yuma, wina umanĩte ũndũ ũtaumanĩtwe mwene. Oyu, ala makwĩthukĩĩsye, nũndũ maifurash kana wathi ũla wainĩte, ainĩte, nue mene wesa isu wina. Oyu naku makosa ata? Yu kũtũnaĩ na mwana muziki ũngĩ pandũ, na yu kũnaĩ kyathĩ. Na yu kwĩ kyathĩ, wesa nĩ kyathĩ kĩnaĩ vo. Ona ti kana kĩweta nĩ kyathĩ openly kĩnaĩ vo. Tũnaĩ na, twauma makumbusho ma Kĩmangũ, Thwake Resort. Tũnasyokie, twathi Captain's Lounge. Na wetha nĩtwoka na Marieta, na andũ angĩ waima asyai. Aĩ na yu mwana muziki wĩsĩtwe nene vyũ, wĩsĩ, alika o ĩmwe ambĩĩla mbathi sinanĩte akĩtĩte kĩna, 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 kĩna. Nakũlya mũndũ no wĩna conscience tu kama, kamanya vaa ve mũsyai wĩ vava, yeah, ve mwanake wĩ vava, inyake e vava, and then it was so embarrassing. Yani embarrassing such that na kisio wote na umilile nathi na nenoka. Ndũsĩ syĩndũ ĩ, syĩndũ nivĩtawa nĩ wakati. Ĩti ĩla ĩvinda ya kwina mbathi sya umangana ona tha stage kana ũkwate mashabiki. Nũuma no ũkaumana, lakini ĩkũlye, ĩtina wa wĩoseka ata? Ala mevu wĩoseka ata? O ĩngĩ, mũtongoi yekĩa nini, TV yekĩa Kamba Night Carnival. Na nĩwĩsĩ masitwimĩte live. Na mwaini saa yavika. Ona Kakongo maivo moloka nele, vai me live, tila me live TV-nĩ, tila me vaa vau ndanzinĩ, tila me ndanzinĩ. We, nake tiyo kwamũka, nĩtũmĩwa link, nĩtũmĩwa link, kewa, ĩ, asya, Nĩ ũu ambao mpaka ĩ station kĩko. Akamba maku ta asu, acha kũchoma, asya akamba maku yu kũchoma, acha kũchoma. Nũndũ nĩmakũnia, na wethĩa nĩ ĩvinda la mũsomesa wa ndeto na mwĩkũna syĩndũ naĩ navumĩte. We, andũ maku maikũnie syĩndũ naĩ, yu nĩ mashabiki mambe, ai, mũtĩsya mwa andũ maku makũnie syĩndũ naĩ. Kwa nĩwĩsĩ syĩndũ ici cia wovau na ivi. Na ivutĩka, ivutĩka. Na yu, na wĩona ta syĩna shabiki, sikĩta kũvũthĩthya, ũnaona mbau. Na yu, ta yu kũndũ nini technology yongelekete. Ndwĩthaa wĩsĩ ala maendee na ũrekodi mana. Na kũla meũrekodi. Onthe, onthe, na kũla meũrekodi. Ona moze, moze, tũsimũ, tũsimũ, tũsimũ. Nesi kona Ken wa Maria maungamia acha, "One, two, three, kamata, please, no cameras, no camera, you cannot afford us." Lakini akona me, you, ndũtonya ũzuia. Andũ aa no matosa clip ii, nĩmo matumaa your name keep going, keep going. Lakini naku sisya matosa kĩla ũkwĩtha wĩneena, kĩla ũkwĩtha wĩneena. Yu nĩ legend just kĩla ũneena, ũndũ wĩsĩ, no me maikose makwe maiosa, lakini maiosa mavithanĩtie. Wĩsĩ ma spray, nĩma kwanangĩa. Lakini nengĩ, nakwendete ũnindi matavya, nakwendete mĩethĩa. Twĩme. Ya, mũndũ nũmetie wĩmĩwe. Mashambiki namo matũtetheesye. Mashambiki namo matũtetheesye, kwa na ala makũingianĩsya tafadhali mashambiki kana ina spirit isu, kana ina spirit isu ya kũinganĩsya. Mwendee na kwanangĩa. Yue, vandũ va kwaka mũkĩtĩre kuomboea. Nũndũ wa kwĩthĩa ĩ, nĩtũ andũ aa onthe, ũkw'a, mashambiki, ona wĩ vata na mwanamuziki na ũte vata, no mwĩthukĩĩasya. Nũmwĩthukĩĩasya lazima. Ona ũte vata nake kwa. Ve ndeto ndũmĩaa ĩ, nyie nasya nĩ pang'ang'a, nĩkĩta, nasya nĩ za nzukũ. Nyie nasya nĩ wa nzukũ. Nzukũ nĩ syĩva, nũndũ wandavya ngewa ya mũndũ. Nyie ndiĩsĩ nzukũ. Nyie nĩendaa ngamũtavya, kũu nĩkwĩa nĩwanenga matili ngũimũtavya ĩ. Wĩa wambĩa ona, ona, ona wangania. Nũndũ nakwa ndienda kĩu kya kyaũ, kya mwingĩanĩsyo. Kwoou, kĩla mũndũ akenda ũkethĩa ndũkaetwe ndeto sya mũndũ. Naku ndũkatwae sya mũndũ. Aiwona kwa usya. Na etha no ũtwaa ndeto, twaa ndeto ila nzeo. Na etha no nthũku, etha no mĩtwaa ndũkatwae ũvithĩte. Enda wasye ngany'a nũkũiona, no, no, no. Na imwe andũ, na imwe tavo imwe andũ mbĩo, ona, ona, ona mũndũ. Aiwona kwa lũngala. Na wona kwa, nĩ ndiasya ati. Twĩ perfect. Vai mũndũ perfect. Kana kwĩ ndũ mũndũ nĩkala wale kosea mũndũ. No kosa ũtesĩ. Lakini ake mũndũ etha namũkosea, oke andavye. Ambe vana kunungosete ona, nona, nona, nona. Na ndiye malũngala, ndiyo mũndũ. Onake nĩ mũndũ. Nĩw'o. Eka tũvike vu ũmũnthĩ na tũivika vu tũmanyikanie kana matukũ 23 twĩthĩwa na ladies ama warembo night. Ladies night cum warembo night pa Miami, sponsored nĩ Miami Resort, yĩ powered also by Mutisya Mawau Bench na at the same time, Blue Sky Motors. Na ĩndĩ athamini ona ala angĩ mekwenda kũka twaĩlye kyathĩ kĩĩ, it is open. No kũneena na my friends, ũkethĩa nĩtwekata nĩtwakwatĩanĩa kw'oko tũke twaĩlye kyathĩ kĩĩ. Nĩasya kũvikĩa vau ve some nini sponsors twĩthĩĩtwe tindili namo. Na no ũseo tũkama recognize, nũndũ matethetye mũno. Syathĩ ila syĩthĩĩtwe syĩ vaa Miami. Ta ve kambuni ya Mega Driving School. Methĩĩtwe me supportive mũno nũndũ wa artist. O mavundĩasya ũteleva wa ngalĩ. Lakini ma support artist ala meũka Miami, nĩmanenganae sponsorship yao, makama support. Nĩ kana moneke. Ve Better Bakers. Ala mauaa matu, mĩkate vaa matu. Nao methĩĩtwe me supportive mũno ma artist. Ala meũka Miami nĩma participate ya. Okethete kata. Nĩta participate namo na nĩmatetheesya vanene. Yu ta yu ndiaku atĩ na program ya kĩla wa katano, wa thanthatũ na wa kyumwa. Woka vaa nĩwelethĩana na Ndela Boys. Ũkethĩana na Mũrevu. Ũkethĩana na Crusher, mũĩmi, ũsu no one man guitar. Noithana na DJ wĩtawa Makau. Ĩsu nĩ kĩla weekend. Aya, matukũ elĩ. Naku atĩ ĩthakaa na Niko. Matukũ 23. Tĩitha na Warembo Night. Ĩndĩ ĩsu na mashambiki matũnesyĩtwa. Tĩivika next week matwĩe tĩmĩtona. Nĩw'o tũmĩta. Aya, matukũ 29, tĩitha na Katombi. Nĩ kana wĩthĩe kĩla mũndũ onthe wĩ mwĩanĩe, na wakwata entertainment Miami, na nĩtatana vamwe, na tasũvĩana, na tatetheesya ana muziki asu, ona makuwa mekw'o. Aya, Warembo Night nĩ kana tũmalilikanye naku atĩ ketha na Kakongo, tĩthe na Kathurumbi ũla ũkũnaa ngita, solo ngita akekũnĩana nĩ mũndũ mũka. Vataoneka ũngĩ ũkũnaa solo ngita. Tũke tĩthe na Kalawa, na tiũka tĩthe na Kyawango. Aila oji nini yake mpya. The new release. Nthĩnĩ ya Miami. Na tĩisonga. Sure. Nĩ sawa, ĩndĩ atũsaĩ tũvike vau na twĩvika vau still no recognize pewa mashambiki makwa one, two, three, ala maũngamaa na ini one time, sometimes wĩthĩa mũndũ wambĩa nenge mwini ũsu nĩmũshutie kawathi, nenge mwini ũsu nĩmũrekodie kawathi, mara, kwa nzĩa mbalimbali. Ũmwe nĩ Engineer Kathos, ndikolwa nĩ kũtũngĩa mũvea kĩla ĩvinda. Na Engineer Kathos andavasya ndaona mũndũ ũtheleletwe nũndũ wa kwĩka nesa, nũndũ wa kũnengane. Kwoou ĩla wanengane, wĩthaa wemanthĩa ũathimo. Kwoou onthe ala mũsapotiaa aini kana mbenji kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, ĩw'ai mwĩ appreciated mũno. Andũ ta akina Francis Mũlecha, ũsu nĩ supporter wa mbenji kabisa, nũsapotiĩte aini. Ve mũndũ ũkwĩtwa Patrick, Patrick nake aũngamaa na aini vyũ. Nĩwatia no Patrick Kioko. Mathooea onthe lĩu ala manaperformia, amba Patrick Kioko. Amba, avika nambia kũlya aini aa nĩmaĩte. And then ndinaona mũndũ wĩ o tu ũsu nũndũ aini mamanyĩie wavika stage wetha nĩwanengiwe ka deposit ĩvange zilo na kwiu vibandani wĩvange mandondo kidogo, muradi ũlike stage na it was a good idea. Naku still nesa wĩthĩa naku no namauĩte. Yeah, kĩu nĩ kĩndũ kĩseo. Yeah, endeea na kwĩka ũu. Na at the same time, ve mũtumĩa ũngĩ wĩtawa Nĩ Kilonzo, Kilonzo ethwa ngalĩ sya Australia na nũnatũĩvĩie, Pat nũnatũĩvĩie Ndiki Mulwa. Yeah. And then it was very good. I have to mention you. Twĩna aingĩ mũno matũsapoti ape Matthew, Matthew nĩwĩthĩtwe esapoti mwana sya Kĩmangũ ila tũnarekodia wathi wa makumbusho, ethwa South Africa. Pe ũngĩ wĩtwa Elvis wĩthwa Arizona. Nake ũsu ethĩtwe asapoti ya Kĩmangũ kuma tene na akasapoti aini angĩ Kathea ona akina Kelly Katũ. Na onthe ala in one way or the other mũsapotia. Na mũno mũno masapotia direct or indirect, ona tĩ kũvĩtĩa katika bench. Endeei na ngoo ĩsu ya ũtethya na mwĩthwa mwĩ katika part of history ya Mũkamba na wathi wa Mũkamba ũndũ ũendee na kwĩana. Nakwa ndiũmathokya na ndimatũngĩa mũvea namo mashabiki ala mokaa Miami. Nũndũ kĩndũ kĩmwe nakwĩa mwanamuziki, kũmũsupport kũmwe kũnene nĩ kũmwonethya nũenda wathi wake, na nĩwasunga wathi wake, na nĩwawĩtĩkĩla. Mashabiki ala mokaa kũthuthya wanamuziki asu vaa, ve jamaa mwetawa Mwenga, nĩ mũthokye mũno, nĩ mũseo, nĩmasapotia mũno. Ve Tux, nĩ best witũ mũno vaa. Ve Doctor Lenny, ve Mboya, Ndambuki. Ndambuki. Ũsu nake we nĩwe ĩndĩ yu atawinĩte vaa. Ndawina vangĩ. Nao mew'e me athokye ve Muli, nũndũ wa kũshambikia, mashambikia ala moka vaa. Nũndũ makoka vaa nĩ Kovo. Kwanza ndeũlwa nĩ Kovo. Ĩ Kovo nĩ shambiki ũngĩ mũnene mũno vyũ na Mbuva. Ĩ, ndimea nĩ karibu sana nũndũ ila meoka vaa na makethĩa mũte vaa na mũte ũmathuthya na Kaloki. Mayĩw'a mekera. Mayĩw'a me akwate kw'oko. Kũu kũmakwata kw'oko kũmwe kwa nĩ kũka kwĩthukĩĩsya wathi woo nĩ ũndũ ũseo mũno. Nĩmew'aa, mew'a makwatĩte. Na ĩndĩ, o vamwe na vau, ala angĩ metha mayenda kũpromotiwa kana mwanamuziki ũla wĩthwa ũyenda tĩmwĩte vaa Miami, eka nĩnengane namba yakwa nĩ kana no, namba yitũ nĩ kana wĩthĩe no ũkũne namba ĩsu ũkatwĩa nũenda ngania tĩkũete Miami. Tũtaleta. Vai ũla witũ tĩtakũete taku. Etha ĩtaeta ngitho na kanda mbongo mani na nani, vai mwanamuziki tĩtafikia tĩkaete. Kwoou namba itũ ya nĩ 0711 21 19 10. 0711 21 19 10, kana 0701 03 23 65. 0701 03 23 65. Yu ũkũnĩte mwa katika namba isu, chochote ũkũnindi kya Miami, either no booking ya event nayo wenda yĩkĩwe vaa Miami, kana no accommodation, no tĩtha na accommodation, isu ndinamũtavĩtye ĩla ĩngĩ, lakini tienda no mũlilikania nĩ kana ĩthĩnĩ mwamanya syĩ kyaũ. Na kana nwenda ũmanya program itũ yĩilye ata kana yĩendee kyaũ, nĩ kyaũ tũvangĩte nũndũ wenyu ma customers na mashabiki. Ũkethwa ũtonya kũelew'a ĩ program yonthe kwĩsĩla nambanĩ ĩsu. Wenda request ya mwanamuziki ũndwete, ũkethwa ũtonya kwatĩanĩa na tĩikwete ũla twenda, ũla wenda twete. Thank you very much. Asanteni. Ala mũtũatĩĩa ona kwa social media ila ingĩ, kwa Mũtĩsya, I mean, social media syonthe nĩtawa Mũtĩsya Maweu, kwa TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, na vaa YouTube. Lika kuo tũfollow, lika kuo like, lika kuo comment, na pia ũishare na your friends. Till next time, athimwai mũno na mwĩtha na mũthenya mũseo. Thank you.